clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un po compara, live mas den carnaval Ora hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribui na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Nos pi gana. Loto, loto, loto. What you wanna. Ban kue. Multi X Lucky 3. Ban kue. Mini Mega ku Mega Plus. Ban kue. Kòrda bo bonga online tambe no. Fásil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Aruba un feliz merdia, bon bini den un otro noticiero di Enfoke pa e dia di awe. Aruba su noticiero. Awe djabierna caminda cu partidonan politico ta cana bay na regis na censo na eh, kinan na censo na playa na registro civil caminda cu nan ta spera nan pa entregamento di lista. Esun cu ke bay personal eh, bay entrega di nan. Mientras cu den momentonan aki djis aki rato nos ta bay ta live For di Fort Zoutman kaminda ku partido PPA, liderá pa Otmar Oduber, lo bai hasié den sistema digital. Push the button, manda su lista i presentá su partido na e medionan di komunikashon ku ta presente. Un ratu pasá mi tabata ei banda, m'a saludá tur mi koleganan ku tabata tei, pasa un pa un, koleganan di bintikuater ora, nos koleganan di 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 E bo informadó, nos amigo Leo van der Vlek, m'a pasa serka Tito, salud'é, m'a pasa serka Giovanni Muller, nos amigonan di Telearuba, e tur nos a pasa kumindá i bo mes sa, wak kon kos ta bayendo ku nan tambe den e momentonan ku nan ta den un solo kayente. Mientras ku Speed Andrade sintá aki den airco, bo sa no ku alá bole faya weno. Ma e ma yega kinan mi di ala wak bo blas e airco ki bo si foto mane fierno. E ku no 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 e ta full he blas. Ora mi wak koe e ta na 24. Mi di ala bon te ki ora bo kai koe frio anto. E ora mi mester a pone na 17 pasobra aparentemente ala no sa ku 17 ta mas friu ku ora bo pone na 24. I ala ta tene na 24 pero ya esei te. Ta ala shownan no preocupa. Tende e ora ei. M'a pasa kuminda nan, m'a pasa kuminda nan, kuminda nos amigunan di Kuerpo Polisial, Mobiele Eenheid, m'a topa tambe Liliana Rasmijn. Einan tambe m'a kombersá kuné un rato. Awor e ta bayendo su kas pa dal un baño. Mi djis aki rato, ora bo pasa banda di Liliana, atrobe meskos ku mainta e tabata hole dushi, aki rato Ora e bin bek, e ta hole dushi atrobe pasobra el a keda den solo. Nos amigunan di Registro Civil no a dun'é ni un dak p'e para bou dje den e solo kayente ku tabata tin. Pero no ta nada, e di no ta problema, e ta bai kas dal un refresh, bin bek ta hole perfume aki rato. Esei ta Liliana Rasmijn di Kuerpo Polisial. Pero shownan, ban komo un rato, awe ta dia di mochi di piská ruman, kushina di tuku, bo mochi di piská ta warda bo. Bai na kushina di Tuku, bai buska bo mochi di piská. Bai na kareda, awe nan tin mochi grandi, ta loke nan tin pa bo na kushina di Tuku. Yama reservá di bo awo, shornan, awo. 568 8566, 568. 85 66. Esei ta e numero ku bo tin ku yama. Bisa nan prepara un piská pa mi, pa mi pasa buska na Bubali pariba di Chens. Tambe Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Einan bo ta haya kumindanan ku ta kuminsá na diesun florin ku sinkuenta sèn. Ta bo dilanti nan ta sak'é. Tambe Aruba mi kier akorda bo ariba Red Fish ku ta keda na Orange Plaza. Bai na Red Fish bai kobe bo kabaron, bo kalko krioyo, bo piská sabroso tur ta warda bo aya na Red Fish. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i nan ta warda riba bo n'e momentunan aki bo por pasa drive thru òf restaurant. Tambe Kowloon Restaurant, restaurant chines. mas popular na Aruba, Kowloon Restaurant. Sabroso ta Kowloon Restaurant, amo. Anto, mi kier a bisa bo ku na Kowloon Restaurant bo ta haya un fried rice tremendo. Bo sa ku nan tin un seafood, no? Ku yama 207. Anto bo dilanti nan ta pone den un plate kayente. Anto ta bo dilanti ku ei ta kushiná riba e plate kayente ei. Hopi dushi mes. Ta poko pika tambe. Tambe bo ta haya binti trinta. Un steak a la parilla, un kalko a la parilla, no? Bai purbe di Kowloon, ku ei ta the bomb. Bai bishita nan. Kowloon ta warda bo na es momentonan aki. Prome ku bo sigui e informashonnan di entregamentu di lista, kaminda nos ta bane bolo pretu na bruid. Tambe The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Bai kome dushi, bai kome bon, bai kome na The Grand Fish Seafood Restaurant. Nan tin special awor aki, dos ochenta djesinku djesinku. Subway, eat fresh, eat healthy. Un bon sop ta baha bon, un bon wrap ta baha bon, un bon salada y e mester ta di wen di di Subway. Subway, Subway. Eat fresh, eat healthy. Tur kaminda na Aruba tin Subway. Nan ta warda bo pa bo kome bon fresco y saludabel tur dia. Café Marilí, cumindanan crioyo Arubiano. Net pa nort di e rotonde di Ponton. 583 1889 ta e number di telefon di Café Marilí. Marina Pirata ta habri seis or di atardi. Anto inan bo ta haya cuminda sirbi ariba pir, sinta cu e baha di solo. Románticamente. Bai come na Marina Pirata, nan ta warda riba bo awe mes. Aruba su loteria ta parti hopi placa awe. Mira, loto di dia awe cu dos florin, bo por gana awe bunita suma tambe cu loto di dia. Anto e loto di dia awe 77 mil florin, bo por gana ku dos florin. E mini mega plus pa awe ku shete florin, bo por gana 460 mil florin. Anto mañan, ai mañana, mañan ku kuater florin, bo por gana 2.1 miyon. 2.1 miyon florin bo por gana ku e loto 5, 4 florin di loto. Ah? Y laga nos bai mesora rato pa e partido PPA ku ta en momento nan aki en vivo na Forza Otmar entregando lista. Adelante, coleganan. Volume no. Anyhow, no tin volume. Nos no ta skuchando Otmar Oduber e momentonan aki su um, audio. Mi no sa ki ta pasando, pero avisa nan, mi no sa unda e problema, si e problema ta aki den, mi no sa unda e problema ta. Pero kon tal nos no tin koe Otmar Oduber ku su dashi oraño, na e momentonan aki ta hibando palabra, pero nos no por laga bo skuch'é pasobra nos no tin volume. Mi no sa ki ta pasando. Por ta kira, mi ta wak riba nos rednan sosial. Kohe for Facebook si ta on, ruman. Pero e ora e tin volume. A mi me escucha anto, a mi me wak anto, pasobra ya cu aki den en tin, a mi wak si nan ta transmitiendo den bashia einan sin volume. Pasobra e ora ei si no ta asina, e ora ei a mi wak einan. Ruman, e tin volume si, ariba Facebook, di nos e tin Facebook, mi ta scuchando, ke men e ora ei problema ta aki den mes, den studio einan, pasobra nan tin volume. Wak con bo por sete, yama Gleisi pa yuda bo urgente, pasobra nos ke scucha e momentonan aki. Un dje lider di partido, den e kaso aki PPA, ku ta hibando palabra i no tin volume aki den studio. Tampoko ainda, ruman. Lees duna un man pasobra. Otmar ta grita nan i nada di volume. Pero laga sa ora bos tin volume pasobra hende ke skucha, e awe ta e dia. Shownan tambe. Marichi Prenten ta warda riba bo. Marichi Prenten, nan tin tur color di shirt pa bo, tur color di shirt pa bo campaña politico. Yama nan 586 8989. Tur size tambe nan tin pa bo na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Anto nan tin bo cuminda, bo lunch te momentonan aki di ora nan habri caba. Nan tin bo koffie ta warda bo y cu bo desayuno sabroso. Nan tin un hasta un area priva cu bo por tene bo propio celebracion. Hardcore Fitness Center, 5 di marduga ta habri pa bo bin train. Si, tene bo curpa den condicion, esey te aya na Hardcore Fitness Center. Bay bishita nan na Cero Blanco, bira miembro awe di Hardcore y tene bo curpa den condicion. Sha Wilson Moore, nan ta kla pa ten bo glas di auto, ten glas di oficina y tambe nan ta kla pa bende bo e seat cover. Traha un cita awe na 737 3939. Bingo Aruba, djadomingo awo tin bingo atrobe cu hopi placa den wega. Dies bola di suerte prome cu wega bingo y dies wega nan ta hunga y si un bola di suerte, un di e dies bolanan di suerte sali den bo bolanan ganador, bo ta haya extra placa. Cumpra bo ticket awe mes fei Trempan na Setco Boulevard, Setco Esoville y tambe Setco den Caya Grandi. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nacional. Esey ta Aruba su serbes, serbes Balashi. Serbes tapa cora. Pringles, potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina, cuminda di cacho, cuminda pa bo mascota y tambe Friskies, e tambe di Cuminda di pushi. Lucho Towing ta tackle auto yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25. Aruba tambe mi ker recorda bo riba laboratorio familiar. Haci bo testen di sanger pa bo colesterol, triglicerides, pa preveni diabetes, haci testen di sucu, tambe haci testen di sushi pa preveni preveni manesanan di tripa, haci testen antigeno prostatico na un laboratorio Akreditá. Esei ta Laboratorio Familiar, 583, 14, 15. Wind Creek, Cresta di Seaport Casino. Esaki ta e casino ku adultonan i turistanan ta bishitá. Tambe Molen ta warda riba bo. Kòrda bon ku na Molen tin ambiente te ku tres or di siman te ku sinku or, seis or den fin di siman. Pafó di Molen tin un trùk tambe ku bo por kome hopi dushi mes. Food Fed di Birkenstock, Skina di Aruba. Di bo sandalia y bo slofnan, etc. Etc. Pa bo bisti. Birkenstock, schuin tegenover di Cetco Boulevard y tambe Backstage Salon cu ta cla pa massage bo pianan pa bo mesora y haci bo manicure y bo pedicure. Nos ta bay mesora pa Forza Un Man cu PPA. Pa eleccion venidero cu ta tuma lugar dia seis di december. Pero, manera bosnan mes por a scucha, mester colecta su firma cu ta cuminsa for di djaluna te cu djabierna, mester colecta firma pa asina e por bay den eleccion di binti 24. Nos ta wak si nos por tòg yega dilanti i por kombersá ku sigur ku señor Otmar Oduber. Nos por yega mas dilanti pa asina ei tambe nos por kombersá ku señor Otmar Oduber pa lokual ku ta trata sigur e presentashon ku tini señor Otmar Oduber. Nos ta bibi direkto aki for di bintikuater ora. Nos kier a haya un prome reaccion di señor Otmar Oduber mirando cu nos chega net niet ora cu señor Otmar Oduber a presenta e lista di partido PPA. Prome cu tur cos felicita di señor Otmar Oduber con facil of con dificil e tabata ta pa haya candidato pa subi riba un partido di PPA. Wak, mi tin cu bisa cu facil e no tabata ta. Bo ta papia cu mas. Masha hopi hende mes, esei ta loke mi a hasi, mi a kombersá ku hopi hende. Tin un temor, tin un spanto den komunidat, hendenan no ta kontento ku e nivel di nos polítika. E personanan ta sinti ku nan ti kier kontribuí ku nan pais, nan kier traha ku nan pais. Hopi hende a bisa mi, Otmar, nos ta welen pa para bo tras, nos ta para patras di ekipo di partido PPA, pero bo sa e nivel, e forma ku ta persiguí hende, e forma ku ta ataká hende, ta algu ku ta mas leu di loke nos mes ta pensa. I esei a hasi e moeilijk. Mi tin e suerte y mi tin e curason cu ya caba for di djaranson e ekipo aki nos a bin ta papiando, nos a bin ta combersa cu otro. Mi tin cu bisa nos a scrommel den e ultimo oranan, un rato diescuatro, un rato diesocho, un rato diesseis, finalmente nos a keda na diesseis candidato cu pa mi ta un honor grandi. Mi tin bandi mi Edward, señor Edward Pieters, un profesional riba e tereno di educacion cu sigur ta bay bira mi man drechi den e caso aki, mi man robes, mi man memey. Manera mi a bisa el, e no ta bai drumi, ta bai ta hunto ku mi tur kaminda rònt Aruba. Pero atrobe e no tabata fácil, pero nos ta sumamente contento cu den un ambiente hopi cordial, un ambiente di amistad, nos a tuma hopi decisionnan durante, nos a pasa e ultimo dos pa tres dianan aki djis papiando con nos ta bay ta den e campaña aki, con nos ta bay haci politica y con nos ta bay presenta, manera awe nos a presenta un vision, no di cuatro aña, pero un vision di binticinco aña, binti binticinco pa binti cincuenta. Señor Otmar Oduber, mi no sa si ta mucho molester si bo por a repasá un rato asina aki pa lokual ku ta trata e dieseis kandidatonan ku lo ta riba lista di PPA i si tur kos ta bon djaluna ya kaba nan por kuminsá bin kolektá e firma. Nan por pasa na kualkier MFA òf na senso mes. E úniko kos ku bo mester tin ta un sédula bálido pa asina ei bo por firma mustra e partido PPA e sosten pa nan por ta den elekshon di 2024 dia seis di desèmber. Den momentonan aki señor Otmar Oduber ta bai kuminsá ku e lista djabou bai ariba. Esei ta korekto. Number dieseis nos tin señora juffrouw Jacqueline Woodley, diesinko Wilnsel Tavares, dieskuatro Shanwar Briezen, diestres Kevin Yee, diesdos Edgar Sunye Leon, diesun Charles Bennett, dies Arthur Panneflek, Nuebe, Ilidio Dumfries, Ocho, Gabriela Gonzalez, epa! Gabriela Gonzalez, Number shete nos tin Ainsley Kelly, Ocho, Mark Fowler, Cinco ta Rigoberto Santiago, Cuatro, Rudy Richardson, Tres, Lisette Winklar Franken, Dos, mi amigo y colega Edward Pieters y bo servidor number uno pa loke ta trata e lista aki cu nos ta entregando awe na Conseho. Nos a haciele na un forma diferente, manera cu ley ta prescribi. Na un forma moderno nos a entreg'é digitalmente i p'esei awe nos a invitá boso kinan na Fort Zoutman. Señor Oduber, e promé shen dianan PPA logra un mandato pa tene den gobierno. E shen dianan, kiko ta e promé kos ku PPA lo lo kambia? Nos no ta kere den shen dia. Shen dia ta un forma di primintí e pueblo un promesa ku bo no por kumpli i nos a mira esei tuma lugá hopi bia. Nos ta kere den un plan ku di bèrdat ta papia di solushon, un plan ku ta papia ku bo ta akapará e situashon di e problema, di e dolornan di komunidat. Un rato pasá, mi no sa si boso a yega, pero nos a hasi un presentashon awe. Puntra bo mes kua partido a hasi un presentashon awe òf tin kla i raspá kiko su vishon, su pensamentu ta pa futuro. Nos a pone kaba kiko ta e tres puntonan di prioridat, kon nos ta bai desorá e tres puntonan aki di di prioridat pa nos komunidat i nos ta bisando tambe kon nos ta bai hasié. Nos no ta primintí e penshonado algu sin bisa kon nos ta bai kumplié. Nos no ta primintí ku nos ta bai drecha salud públiko na Aruba sin bisa ku nos mester bai tuma akshon na nos mes, nos mester bai baha gastu, nos mester bai bin ku un salud públiko moderno i meskos nos ta bisando ku pa loke ta trata kosto di bida di nos hendenan nos ta bai bah'é pasobra nos ta bai kòrta den nos kuero, nos ta bai kòrta den gastu di gobièrnu. Awe gobièrnu ta gaba ku 85 miyon di surplus, nunka a kòrta ni un florin for di e presupuesto, nunka a kòrta un florin. Pa loke ta trata e gastunan di gobièrnu, nos ta bisando ku den e promé kuatro aña, no shen dia, pasobra bo no por kumplié den shen dia, pero den e promé kuatro añanan nos ta redusí e gastunan di gobièrnu ku 140 mion florin, 140 mion florin ku ta bai pa salud, pa edukashon, ku ta bai pa nos penshonadonan primordialmente. I banda di esei, perkurá pa un struktura fiskal nobo, un reforma fiskal kaminda ku BBO tin ku wòrdu eliminá i introdusí, nos ta bisa tambe di bia, introdusí un BTW kaminda ku na grens ta bai kobra pa produktonan ku ta drenta Aruba. Masha danki señor Otmar Rubel. Thank you so much. Sigur tabata e lider di partido di PPA ku a duna su prome deklarashon. Manera bo stan sa sigur Otmar Oduber tabata e lider di partido nos ta bisa por di nanan el a lanta su mes un partido pero di momento aki una bes ku gobierno A cay a pone e situacion un poco facioso na unda cu señor Otmar Oduber sigur a tuma e mandato di partido di PPA. E mas cu claro, no lubida cu djaluna pa djabièrna bo tin cu firma pa asina ey pa nan por ta den e eleccion cu ta bay tin dia binticuater, sorry, dia seis di december binti binticuater. Ami ta Leo Geerman tras di camera sigur ta Bendy Lee. I keda pa mas informe pasobra un or nos tin partido Raiz ku lo hasi su entrega di lista i pa un or i mei partido mep i pa dos or nos tin partido avp. Keda nan mes. Danki koleganan di 24 ora ku ta presente. Nos ta bibo i direkto for di Trempan kaba ku tur entregamento di lista ku tin awe pa loke ta e partidonan ku ta bai elekshon òf ku kier bai elekshon pa dia seis di december 2024. Mientras tanto, mi por bisa Aruba cu den e caso aki partido PPA a dicidi cu e ta manda su lista den forma tambe oficial pero digital. Mas moderno y mesora a presenta tambe e candidatonan etcetera etcetera. Tur esey ta loke a sosode awe durante oranan di merdia un rato pasa y nos tabata en bibo. Mas tempan nos a tin diferente otro partido, partido mas, partido HTC, partido mia, partido UPP, partido Tur e partidonan ei kaba ku a bai bishitá i hasi entrega ofisial di nan lista pa loke ta elekshon 2024. Mientrastanto shownan awe ta un dia ku bo tin ku dal e loto ku kuater florin shownan. Kuater florin bo tin 2.1 miyon si bo gana. 2.1 miyon. Djasabra ta ta eh, perdon, djaranson e tabata ta un miyon ocho shen i sinkuenta mil, awo el a subi ku 250.000 heldo. El a bira 2.1 miyon. Wak pa bo liña ta na awa, pa asina bo tambe um, dal e premio aki i korona di biaha tambe. Esei ta ku Aruba su loteria. E loto 5 pa mañan djasabra ku 4 florin bo por dal 2.1 miyon. Awe e ta na 460 mil eldo ku e Mini Mega Plus. Awe djabièrnè ku tambe ta un premio hopi grandi. I tambe bo tin e loto di dia ku dos florin ku ta 77 mil eldo. Pero esun mañan ta 2.1 miyon, ta un premio mas grandi. Kumsa reserva djawe kaba pasobra ayera e djaranson bo a mira yen hende para den rei ta kumpra loto. Ke abo tambe tin ku kumpra di bo for trempan awe ya lo mañan bo tin dolor di kabes pa para den rei pa kumpra bo loto pa bo gana e premio aki pasobra e plaka aki ta warda riba abo. Un biaha mas ban kontinua un ratu kaminda mi no por lubida di menshoná ku Pepe Margo ta habrí e ta habrí den Wilhelminastraat 46 pariba di ex war di polis anto einan ta kaminda ku bo por bo por pasa i taste e rum liqueur di Pepe Margo. Nan ta warda bo pasa buska di bo pasa bin wak e Destileria, e lugá kaminda ku nan ta prepará i traha e ròm 100% di Aruba. No ku nan ta manda bin djafó anto nan ta yen'é kinan. Esaki ta ful un planta ku ta produsié, hasié, prepar'é, nèchi, diferente sabor. Bo ta hañ'é kinan di rum and coconut liqueur, bo ta haña tambe di aloe vera liqueur, masha dushi me, hopi konosí, hopi popular, el a pega masha duru me, i tambe e coffee liqueur. Tur esei di Pepe Margo y bo por haña un recorido tambe cu bo por mira con henter e proceso ta tuma lugar. Aruba tambe, mi kier a bisa bo cu La Hacienda Mall riba e strip di hotelnan tin restaurantnan manera diferente restaurant, nan tin convenience store, nan tin tambe jewelry, souvenir, tur esei ariba e strip y na La Hacienda Mall eynan e ta situa. Tambe kora bon cu Dòkter Patrick van der Linden ta cla pa haci Abo bo soño bira realidad. Y esey ta con? Esey ta cu e loke ta e e cirugia plastico y reconstructivo. Biaha bo ta sinti cu bo nanishi mester un touch, nan ta hacié pa bo. Bo cachete of tambe bo ke haci, bo ke corta vet, bo ke un pecho no ta bon, bo ke lant'é of bo ke strete, Tur esei e por nan por hasi pa bo na e na man di Dòkter Patrick van der Linde ku tur sirugia plástiko i rekonstruktivo, esei ta parti di nan trabou. Tambe kòrda bon ku ta selebrando sinku aña e Pay Punt Away i p'esei mes ta bai tin premionan dia 22 di òktober ta kumpra sinku aña i nan ta gradisí e kompanianan ku kere den nan i nos i usuarionan pa hasi e app loke ta awe. Hopi mas ta kaminda pa bosnan. Pa selebrá e lustro aki, nan kier giveaway ku e Pay Punt Away. I e siman di 21 pa 25 di òktober ta bai ta hasiendo diferente giveaways, inkluyendo plaka den bo wallet. Loke bo tin ku hasi ta, sòrg pa bo tin e app di Pay Punt Away I nan lo ta bai ta giving back den wallet na diferente lokalidat manera Citgo, Subway i hopi mas. Via radio tambe lo anunsiá unda ta bai ta kada dia. Diferente oportunidat pa gana via e social media page i radionan lokal. Pues, pa bo tin bo Pay Punt Away app kla pa asina bo tambe selebrá huntu ku nan. La Moderna ta pakus di pueblo, tin paña pa henter famia. Esei ta na La Moderna, sapatonan Florsheim, sapato pa mucha, sandalia. Tambe na La Moderna bo ta haya shimis pa mucha, flus pa mucha. Tambe bo ta haya pa adulto, pa tur edat tin paña pa tur momento. Bunita jeans tambe nan tin pa bo, si bo mester jockey, bo mester onderhemd, Panty BH tambe nan tin pa bo den diferente estilo y corda cu nan tin kets di color di bo gusto. Tur esey na La Moderna cu ta e pacus di pueblo di Aruba. Tambe. Misando bo ku un bintisinko ta e numero pa adultonan mayor. Si abo ta sinti bo mes bo so komo adulto mayor, bo ta yama un bintisinko i mesora nan ta atendé ku bo. Tambe kòrdando bo ariba Gloria, pasobra na Gloria bo por pasa ratonan inolvidabel. P'esei ban topa na Gloria, ban topa na Gloria, ban wak un movie na Gloria, ban na PF Chang, ban kome na Olive Garden, Ban kome na Sizzle, ban un rato tambe na bou dje mesun dak Lettuce Eat, Pizza Pizza, Ice Cream. Starbucks ta tren pan ku bo te, bo kofi, bo desayuno. Bo por bin sinta ei den trankil ku bo laptop of bo tablet, sinta topa bo hendenan, tene bo meetingnan trankil na Gloria, ok? I e muchanan tambe tin Stay and Play i kòrda riba Gloria Market kaminda bo por kumpra tur loke bo mester pa asta bo por regalá hende pasobra ta kosnan Masha nice mes bon nan tin pa bo na e Gloria Market aki. Em, Wingtung Home Center ta warda riba bo, kora bon, ku nan ta situá na Rudolf Arendstraat. Bai bishita nan i nan ta atendé bo mesora ku e wasbak tambe pa kushina i pa baño, kashi pa kushina, kashi pa baño i tambe kòrda ariba e E tur loke ta kama, muebles ta kantidat, nos tin layaway plan, bo ta paga poko poko, fin di aña bo por mira bo kas trankil. Bo ta paga poko poko i kla bo ta. Tur esei ta na Wingtung Home Center ku ta warda riba bo na Rudolf Arendstraat. Tambe tur kos pa kushina. Tur tipi weya, tur tipi tayo, etcetera, etcetera. Aruba, mi kere acorda bo tambe ariba Cool Squad na San Nicolas. Nan ta warda riba bo, Cool Squad ta bende bo airco. E calor inmenso cu tin efo, mi no sa con mi coleganan por soporta riba field den momentonan aki. Pero, aki rato nan ta bin ki den, anto tin un airco di Cool Squad. Bo tambe por cumpra uno, un dje McQueenan di Cool Squad, pa asina bo atende mesora cu e calor insoportabel cu tin efo. Y ta e miho airco ta di Cool Squad. 5 6 8 9 5 9 3. Kòrdando bo tambe riba Super Duet Center. Bo tin tende ora bo drenta woki na Super Duet Center na Shaba, mane bo drenta na bo man drechi, bo ta haya full e sekshon di paña. Masha bonita mes. E sekshon di paña ta warda bo aya na um, Super Duet Center na Shaba. Bai bishita nan un rato, pa asina bo tambe hasi bo shopping pa bo pañanan ku bo ta buskando na Super Duet Center. Aruba Auntie Anne's ta keda na Alhambra y nan ta warda bo cu e pretzelnan di cinnamon, tambe di pepperoni, di cheese, di pretzel dog, e lemonade sabroso, tur ta warda riba bo na Alhambra cu Auntie Anne's. Candle oil e miho azeta, e boter cora, e tapa preto, esey ta candle oil. Busk'é den tur supermerkado. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ku e weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra i e premionan bon bon pagá. Esei ta Bequi Lottery. Ecotech tin e bakinan di sushi residensial i komersial i tambe baki grandi pa kas pa bo benta bo sushinan aden. Esei ta ku Ecotech. Taco Bell sabroso! E taco sabroso ta warda bo masha dushi mes, e soft taco, e hard taco, e quesadilla. Tambe, ademas di quesadilla, bo ta haya bo flauta, bo ta haya bo chalupa, pidi nan e saus pica y Taco Bell ta situa na Kinikini Building patras di Corte, na Santa Cruz, tambe ariba Sasaki y tambe na Noord. All to Car, Kòrda bon ku All to Car ta bende bo outonan eléktriko. Bin test drive bo outo. Awor abo por yega na un SUV. Esei ta danki na All to Car ku tin e outonan pa bo. Dolce Express, Bo por krea bo mes un pasta. I esei ta na Dolce Express ku ta habri fo'i promé ku mèrdia kaba i ta keda habri te ku ornan lat di anochi. Bo tin gana di kome un pasta awe? Bo por kre'é na bo style. E pene, e fettuccini i e linguini ta warda ariba abo. Tambe Kampion tin bo biská pa bo. Bai purá paso awe skucha bon! Atencion! Awe bo ta haya bo filete, filet di jampou shownan. Filet di jampou, filete. Bo ta haya kabes ku wanstet pa bo prepara bo sopi o pa bo smor. Na Kampion bo ta haya tambe si bo kier e piská kòrá di plato, mochi di Brazil. Tur esaki ta obtenibel aya na Kampion Self Service. Bai bishita nan, nan ta warda bo aya na Kampion. Pa bo buska bo piská, e siboyo pika temperá tambe t'ei, nan tin chicheibi tambe na mochi i hent'é den saku. Meskos ku piská kòrá di plato tambe nan tin'é pa bo. Siboyo pika temperá, banana, kònkòmber chikito pa stoba e wikènt aki. Tambe pan dushi pa bo kome dushi asina aki huntu ku bo famia na kasa tardi na baha di solo ku un bon te. Tambe mainta tren pan, pastechi, kroket, hamburger i ham and egg. Tur ta warda ariba bo. Pues no lubida, esei ta na Kampion Juice Malta Refresco i Iced Tea. Te ku tres or Kampion ta habri. Bai buska bo piská paso mañan of djadumingo na kas ta piská bo di ku wasa pa bo kome huntu ku famia. Aruba laga nos bai sigui mesora ku algun informe kaminda ku nos ta tei ku diferente diferente okashon di entregamentu di lista. Pero na e momentunan aki nos tin Patrick Paskel ku a analisá e situashon ayera. Pasobra mi a ripará ku ayera partidonan grandi mep i avp ku nos por konsiderá partidonan mas grandi no ta tene fásil. Evelyn a buska manera di hasié mas fásil dor di hisa benta algun hende. Ariba lista. Ok? Por ehempel, nan a hisa benta un Jervis Schuilenburg ku den pasado ta riba lista di MEPS ku mi kaba, pero esei ta un spare tire. Un hende ku ta bai hala voto. Jervis Schuilenburg ta bai hala voto. Nan di sier na lista purá, pasobra en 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 por ahí mas hende. Em Seti ku aparentemente lo no a bin mas riba lista ku ta konosí, a bin bèk, pasobra e no por haya hende. E mester a pidi, e mester a dobla bidi lista Seti bin bèk. Avp tambe ta tin su dolor di kabes. Pasobra te te un ora di mardugá nan a anunsiá nan lista. Awèl, esaki ta e situashon. Pero Patrick a analisá henter e desaroyo, e panorama polítiko ayera te ku oranan lat di mardugá i awe nos tene kinan pa e mes splika kon tur kos a kana. Pasobra un tiki mas kos a bai for di man den avp sigur. Patrick adelante. Señor bo ta bisa Speed e kos tabata basta kayente ayera den oranan di anochi na diferente lugar pareu, tanto na e sede di mep como tambe na kas di partido avp kaminda ku e dos lidernan mas grandi di nos pais, Evelyn Wever Croes y Mike Eman ayera tabata riba e dia di mas poderoso di nan aña, di nan bida, ta e dia ku e lider ta traha e lista. I dikon poderoso? Pasobra e lider ta disidí e number di kada kandidato ku ta bai riba e lista. I ta a base di bo number, sea bo ta drenta parlamento òf nò, si bo no saka bo mes. Si bo saka bo mes, bo ta drenta riba kua number ku bo ta, manera Benny Sivenger a saka su mes último elekshon, number bintinuebe, tòg el a bira parlamentario di avp. Pero Number ta importante y como tal e lider ayera, Evelyn, Mike, pero mescos Marisol, Miguel, Otmar Oduber, Ursel Ares, tur tabatin e poder ey pa dicidi mi ta pone abo number un, abo number dos, abo number cuater, asina. Y aunke cu papiando e ta zona e cos mas facil di mundo, den realidad Speak ku mi tin riba 30 aña di eksperiencia. Tur djaweps promé ku e entrega lista, semper ku un problema, un yoramento, un bai rabiamento, bai feká e partido, bandoná sede sin bai riba lista, trèk terug. I esei a pasa den mayoria partido. Meskos ku por ehèmpel ayera nochi ainda Leonardo Figaroa invitá hende pa bai entrega lista kuné awe sin bisa ku ta riba partido mas e lo bai. Den ora di anochi haña un problema ku mas ata Leonardo Figaroa no ta riba lista. Esaki tabata e tabata bai riba avp un tempu, despues el a bai ku Manzur un tempu, el a pleita ku Manzur, el a sali, e bia kere bin ku su meu partido, no a logra tampoco. El a disidí e ta bai ku mas i na final e bai ku niun hende. Pa bo mira ku kon e dia di ayera a desaroyá na sede di mep tambe señora Evelyn Wever a yega mas lat di loke a sper'é. Tin un momento hasta pensa ku lo tene un evento awe i no ayera pasobra mep no a keda kla. Tabata falta hende riba lista i ayera den oran di anochi ainda promé ku entregá lista a purba pa Glenbert Cruz subi lista bèk. Pasobra a bin preshon den mep kon por ta posibel ku Andy Cruz, ku tur e fraude den e deporte i tur e enrikesimentu di su meu ruman, kon Andy Cruz por bai riba lista anto Glenbert ku ta yu di Betico, yu di fundadó di mep, ta sakrifik'é i lag'é fo'i lista, siendo ku e no ta kondená ainda. E votadornan ku ta 1929, kasi 2000 persona. Nan bos a resoná i Evelyn Wever-Croes un dado momento tabata sinta den dos. Òf e ta laga Glenbert bai riba lista, konservá e 2000 votonan, òf e ta laga Glenbert for di lista ku un chèns ku sea tur òf parti di e votonan no ta bin mep òf no ta vota òf hende ku ta bai keda rabiá òf bai partidonan alternativo. Na final, Sir Glenbert Croes a disidí riba su mes tambe ku e no ke bai riba lista. E el a bisa e no kier ta, el a usa e nòmber por ehèmpel un Benny Zievinger ku ta un kondená, tòg el a bai riba lista. E no ke pasa dor di mesun kos, e no ke kore riesgo pasobra e por tin chèns ku e ta sali liber tambe den su kaso, pero e no ke kore riesgo ei i i despues bira un bèrgwensa pa partido mep. Siendo ku tòg Endy Croes ku Chèns ta hopi grandi ku na kaminda ta bira un sospechoso, ainda no, pero chèns ta grandi, si a opta pa kore riesgo i sigui riba lista tòg. I despues bo ta haña ku for di ocho or kaba kantidat di hende na kas di partido avp ta riba un shen, doshen hende ifo ku brassband, ku tokamentu, ku pitamentu, ku partimentu di steker, tur hende den animo. E e politiconan a yega di diferente bario, diferente area cu nan grupo y na final a bin sosode loke cu hopi no a spera cu ta bay sosode. Pasobra afe dos ora y merdia ya caba e lider a informa por ehempel Wendrick Cecilia cu e ta bay ta number dos. E e plan original di Mike Eman tabata pa Mike Eman bay lider, number dos bo ta pone un hoben, bo ta pone Wendrick Cecilia, number tres bo ta pone Mike de Meza, number cuater bo ta pone e yu di Benny, number cinco bo ta pone Arthur Dowers por ehempel, y asina bo ta keda bay om en om, om en om, om en om, un hoben y un persona cu experiencia, cu e e vision cu esnan cu ya caba sirbi, esnan cu ya caba tabata minister, parlamentario lo bay guia e generacion hoben. Aunke mi ta bisa hoben, pero Wendrick Cecilia tin por lo menos cuater aña ta traha cu avp caba constantemente y awor ke a opta pa no no por a no por a logra convence e esunnan cu mas experiencia, mi ke usa e palabra bieu pasobra mi meta bieu, no a logra convence hopi presion di e e ex ministernan, nan no ke move, a keda para riba, nan ke nan number, nan ke bay, nan ta kiko, nan ta kiko, hendenan cu hopi bia Por lo menos dos di nan no haci un pregunta den parlamento henter aña parlamentario aki den gobierno di avp. Ni un pregunta, despues Setti tampoco den mep no haci ni un pregunta den henter un aña parlamentario, anto como premio bo ta bay dilanti riba lista top. Y pa mas cu mi ta haña cu e Mike Eman a haña un diepe, un dikke onvoldoende pa e trahamento di su lista, mi ta comprende si cu no tin mucho opcion. E bieunan a pone hopi presion riba dje y mi ta si a laat e video caba, pero e video den drive caminda cu awe marduga Mike Eman no a sconde e berdad tampoco. El a sali bisa, Mi ta presentá un lista na e votadornan i e siguidornan, miembronan di avp, pero mi ta bisa mesora ku esaki no ta e lista ku amo a bin kuné. Esaki no ta e lista ku lo mi a deseá di partisipá kuné. Pero mi tabata hopi kompliká i nan a pone mi bou preshon i mi a haña mi ta aseptá i pone e lista aki. De fakto, e lista ku avp ta bin kuné aki Ta meu lista bieu. E meu lista ku dos elekshon sigui avp a pèrdè elekshon. I mi no ta komprendé kiko e bieu no ta kere ku si pa dos bia ami no a vota pa bo, pakiko di tres bia si lo mi vota pa bo. Anteori bo tin un ta Mike Eman, dos a bira Mike de Meza, tres a bira Arthur Dowers, kuater a bira Benny Sivenger, pero komo ku Benny no ta bai mas e ora nan duna su yu, sinku a bira Señora Mervin Wyatt-Ras di tambe ta kai den e bieunan, tambe fei trempan, un par di dia kaba ta kore rumor ku el a pidi number etcetera, el a bisa ku no, pero nan a dun'é ora number sinku. Anto e promé hende ku ta bin nobo ta kuminsá na seis, ku ta Wendell Cecilia, ku ta number dos. So Mike Eman a bini dos ora i merdia, un ora i mardugá a bin end up na number seis. I esei ta demostrá e difikultat ku tabatin henter anochi pa e trahamento di lista aki di partido avp. I meskos ku e artíkulo ku rato pasá a sali riba bintikuatro ora, henter e speransa ku tabatin pa kambio, speransa ku Mike Eman ta papia di e ta bai rehubenesé su partido, a tradusí den. un un sentimiento di more of the same. Nos a kere keme un partido, keme un hendenan, ke bato bieunan, anto nos ta kere, of e pueblo tin ku kere, ku esei ta bai tradusi ku awor si avp ta bai gana. Kon bo ta gana? Ku e lista aki. Di otro banda, mi tin ku bisa bo Speed ku mep tampoko no ta tene fásil. I den mep tampoko no a bin niun kandidato di sorpresa, niun kandidato nobo ku bo ta bisa estu si, wou un hende nobo bin. Mesun hende bieunan i e ta konta pa mep meskos. Si bo a bai atras e ultimo elekshon ku e lista ei, kiko ta pone boso pensa ku den un lista awoki, un otro elekshon, ku e mesun kara bieunan ku awor sin hende tin vota pa nan? E sistema no ta funshoná asina i di otro banda Speed ku mi tambe a komprondé for di hopi di e lidernan i hopi di e hendenan ku ta serka ku tabata hopi difísil pa haña hende. Masha poko hende ke bai riba lista di kualkier partido polítiko i tabatin tambe un momento ku hendenan a tuna nan palabra ku nan ta bai den mep sigur. Na momento ku a detené Glenbert Cruz, por lo menos tres persona a bula afó i gradisí i bisa boso kiko, mihó nò, mi no ta hinka mi kurpa den e koki. Avp tambe ta tin hende ku último momento a kai afó. Otmar Oduber tabatin diesocho persona riba su lista. Ayera, último ora, dos hende ta kai afó, ta bana dieseis. Nos ta mira den partido mas, Leonardo Figaroa ta kai afó na último ora. Otro partidonan, Ursel Arends ta presentá ku un partido ménos ku e ta tin kuatro aña pasá. I ei bo ta mira ku tabata difísil pa haña hende. Pa un of otro motibu, e komunidat di Aruba ta mandando un mensahe na polítika, na politiek Oranjestad, ku boso mester hasi kambio. Mester bin kambio. Pasobra e públiko no ta aseptando e polítika manera ke ta, e polítika bieu, e polítika ku un ta hiba e pais na nada. Pero tene un públiko no ke subi lista, o sea lidernan kisas no ke hasi kambionan nesesario pa manda un señal na e pueblo di Aruba ku ta bai bin kambio awor. I loke a desemboká awor ku nos tin segun ta diestres partido ku a inskribí mas ku e último elekshon. Mi no sa si ta tin mas kandidato, mi no a konta nan ainda, no sigur konta nan kompará ku e último elekshon, mi ta bou di impreshon ku ta ménos, pero mesun hendenan. Nos a ripará tambe hendenan ku a bai riba partido red awor a bai riba partido rais, hendenan ku a bai riba un otro partido a bai riba un otro partido. Ke men e mesun grupo di hende. ku no a logra den polítika ta sigui purba awor den un otro partido, siendo ku públiko tòg lo tin speransa ku lo bin hendenan nobo, karanan nobo, hendenan ku ta bo sa bin ofresé algu, por ehèmpel den zòrg a keda hopi bashí, hopi hende a spera di haña un hende ku bo ta bisa e ta asumí pa bira por ehèmpel ministro di salud públiko. Ultimo ora nos a mira ku partido Raiz di Ursel Arends a bini ku un dòkter, dòkter Leone, un uroloog, te men por lo menos Raiz ta bini ku hende ku bo ta mira ta aspirá pa un funshon ku nos mester di dje. Nos tin hopi reto den e mundu aki di zòrg, di kuido médiko, pero den e otronan a keda bashí, a keda falta, a keda mesun hendenan i pa kual awor aki e pueblo mester bai zink in. Ken e ta vota p'e i kon e koki ta bai kontinuá. Pero sorpresa anos no a sinti ku a bin, no ta tin e faktor ei di un nòmber ku ta bisa holo, wou, esaki ta un hende nobo. Ku eksepshon, laga mi bolbe ripití, Partido Raiz, ku a bin ku un dòkter na último momento i a pone dilanti na number tres. Nos a pone Misha tres. Dòkter Leon i Yori Kamperveen number kuater. Esei pa nos ta un kandidato di sorpresa. Un hende heavyweight, un spesialista ku ta bisa, ey, ta laga mi trabou un banda, gana hopi mas plaka, pero mi ta bin dediká un rato na na mi pais pa mi drecha kos. Pero den e partidonan tradishonal, ami por konkluí ku e partidonan tradishonal Awe a bira mas tradishonal, a keda tradishonal i e tur hende ku ta tin un speransa riba rehubenesé, hende nobo, mucha yòn, bon studiá den mep tambe. Ami lo a pone e yu di señora Eya Tromp, Sharissa, hopi mas dilanti den tòp dies. Un mucha muhé bon studiá, bon prepará, bon famia, su mama tabata minister. Su mama tabata gobernador interino. Bo ta kohe tira despues di dies tira abou, paso mi por hala e no e esunnan existente. Ku masha doló a logra hala Xiomara Maduro di dos pa tres i subi Dangui Oduber number dos. Un bon move den direkshon di e hobennan, pero Dangui so moviendo un number un ta bai rehubenesé mep. Bo mester a bin ku mas hende, pone Sharissa mas dilanti, a tin mas di e personanan hoben ku por a bin. Esei nos no a ripará. Un partido futuro tambe ku a expect ku lo haña un tiki mas miembro, a bini ku un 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 ku ten e tiki di loke mas verwagt, pero nan a haña Gino Gulo ku a a join na kaminda. Gino Gulo ta un persona hopi konosí, ta bini tambe for di e mundo sosial, direktor di Wit Gele Kruis hopi aña, un hende ku hopi konosí. I Geoffrey Wever, klaro, ku ta ku ta ku ta ku ta minister aktualmente i ta un di e palankanan ku 1430 voto riba lista di partido Raiz ku awor ta bai pa futuro ku Gerlin Cruz. Gerlin tambe tin segun mi kasi 2000 voto, 1900 i piko voto den den avp. I mester bai mira si e union aki awor ta bai formalisá. Mi ta bisa nos tin ku mira Ora ki ta pasa ora Otmar Oduber lanta kor bai ku bai ku Andin Baker i a bai huntu ku Marisol Trump tabata e resultado fatal pa Otmar, pa Andin i Marisol. Pueblo a manda un mensahe ku e trio ei nan no ke mira huntu. Marisol a bai su so krese di komo 5.000 voto pa 4.000 voto demostrando ku e pueblo ta kere su so. Ke men pa Gerlin Cruz i Geoffrey Wever tambe na un momento ki ta un eik momento, un momento pa mira ku si e komunidat di Aruba ta apresiá òf ta aprobá e kambio aki di bai laga Raiz, bai laga avp i ban huntu den un partido nobo ku a haña nòmber di Futuro. Pero nos a deseá tur partido, tur di nan hopi éksito. Awoki bo puntra ami, trato spita ami lo mester bisa kon e ta mir'é, kada ken tin nan un opinion, pero si bo puntra ami no ta tin faktor sorpresa ku separa ku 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 eksepshon atrobe di Raiz ku a bini ku un dòkter, pero no ta tin e faktor sorpresa ku Dangui Odiberto a bira number dos, esei den enfoke bo a skuch'é lunas pasá kaba i ta tin otro choice, men Dangui tin e voto pa bai number dos, pero no ta tin sorpresa ke men e ora di awe nos no a lanta awe ku entregamentu di lista anto tur hende bisando ey bo sa tal partido esei esei a score esei a bin ku bon hende esei ta bai gana. Mi ta sinti ku tur hende ta kuminsá kinan from scratch i tur hende tin ku bai pusha den e siguiente seis simannan di di kampaña pa mira unda nan ta bai logra yega. Mi ta mi a salta tambe Miguel Manzur ku tambe bin ku un lista un tiki kòrtiku mi ta mira di aki tampoko no a logra haña hendenan nobo i niun hende di sorpresa. E komende ku Manzur tambe ta tin un reto pa haña hende nobo papia ku hopi hende, hopi hende lo tabata di akuerdo despues a trèk terug hala atras. Ke men mi ta mira UPP tambe Giovanni Trin konosido kantante por tal a kere ku politika ta mes fásil ku kanta el a ripará kon difísil ta no ta logra haña hende i a bini ku un lista ku segun mi dos kantante riba dje i i ku e speransa ku e komunidat ta bai duna e dos kantantenan aki un sosten pa bai goberná e pais aki den tur e retonan ku nos pais ta pasando den dje. Kada ken ku nan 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 lema i nan tema laga nos ban mira den ki direkshon e ta bai, pero e e tin hopi trabou, hopi trabou pa hasi pa tur e partidonan i for di e komunidat, en todo kaso di e e e e respons ku nos ta haña riba e plataforma di mas grandi di notisia na Aruba, ta p'esei nos ta papia asina, pasobra nos sa kiko e pueblo ta papia, nos ta mira e komentarionan, nos ta sinti e sentimiento den komunidat, tin un sentimiento di desilushon. Pueblo a spera hopi mas di e e gruponan aki. Pa informacionnan aki, mientras tanto nos ta bay pasa over un rato pa e loke ta e anochi ayera, pero Aruba prome ke esey corda like and share, like and share. Ne momentonan aki e pagina di Facebook di 24 ora like and share Pasobra nos tin premio pa bo awe. Nos tin premio di kaha di serbes Balashi tapa kòrá. Kaha di serbes Balashi tapa kòrá. Nos tin ticket pa Mini Mega Plus pa awe i Loto 5 di 2.1 miyon mañan. Nos tin Wine and Dine, dos bon Pa bo bai dinner den un dje restaurantnan di Aruba Wine and Dine. Nos tin ticket di Bingo Aruba, Bingo Aruba. Nos tin tambe voucher di Wendy's, pa bo bai saboria un Wendy's. Cups di trempan i 24 ora. Tur esei nos tin pa bo awe den e like and share. Ku enfoke riba e Facebook page di 24 ora live na momentonan aki. Djis like and share bo tin ku like and share. Mira kuantu premio tin, Wendy's, Lotto, Bingo, Wine and Dine, Cups i e dos kahanan di serbes Balashi tapa kòrá pa nos siguidónan di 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 24 ora su Facebook page na momento ku enfoke ta on nes momentonan aki. Ela bai? Anto e ora ei nos ta bay keda pendiente. Um, tambe mi ker acorda bo, ne momentonan aki ariba loke ta e, e loke ta e nos trece aki nan e off lipstick and heels fashion Aruba off lipstick and heels fashion Aruba esei ta loke nos tin tambe pa bo kumpra bo paña E ta keda pariba di Cafeteros na Tanki Leender. Bai buska bo paña aya na Off Lipstick and Heels Fashion Aruba. Bermuda bo por bai lamá, bo tin bikini, badpak. Tambe nos tin pa bo jeans for di Brazil. Tur esei nos ta haya aya na e lugá aki pariba di Los Cafeteros den e mall. Einan e ta situá. Bin kumpra bo paña, bo ta haya termo, tas, paña pa bai lamá. Ora bo bisti riba bo bikini tambe e e paña ku bo ta bisti riba bo bikini ora bo ta bai lamá. Jeans kòrtiku, jeans largo pa damanan lusi. I e bermuda pa e hende hòmber i e zwembroek pa hende hòmber tambe. Tur esei bo ta haya aya na Off Lipsticks and Heels Fashion Aruba. Bai buska di bo awe. Laga nos, nos ta pendiente pasobra Raiz tambe ta bai entrega lista pendiente pa ora ku nan baha, pero nos tin algun partido ku ya kaba foi trempan tabata presente. Pero laga nos bai wak un rato e tono ku Mike Eman a usa ayera, poko disgustá naturalmente, pasobra el a ekspres'é pa motibu di tur e Preshon ke ta tin riba dje pa loke ta numbernan a pone ku el a entregá su lista, el a sali anunsiá su ganadornan hopi hopi lat. Pero a teki pa bo Aruba na momento ku Mike Eman a sali pa anunsiá ku su kara zuur als een boer die kiespijn heeft. Den ora di mardugá su lista ku e lo bai elekshon kunele ku no ta e lista ku e tabata deseá. Kandidato number seis, Wendrick Cecilia. Nos ta di un komplikashon i mi ta bai ta sinsero ku boso ariba e komplikashon. E lider di e partido aki kier a hasi un rehobenisashon mas fuerte ku mi ta presentando awenochi. Pero mi ta kere ku nos komunidat ta bai mustra kada un di nos ku na momento ku nos tin un responsabilidat nos mester por haña otro pa uni apesar di diferente vishon. Ami ta di otro vishon, otronan ta di otro vishon, pero e vishon ku nos ta kompartí ta pa sirbi e pais aki. Pues esei ta e situacion, bo ta mira claramente un Mike Eman hopi cansa di tanto delibera, tanto trata di yega na convence cada candidato y a pone convence esun cu ta pone presion, convence esun otro, etcetera, etcetera. Pues e no tabata momentonan facil pa Mike Eman, naturalmente el a logra presenta bintinuebe candidato, un mas fuerte cu otro, y tambe Meskos ku Mike Eman, partido mep si a sera su lista purá purá, paso Evelyn no kier a tin dolor di kabes, e ta tin su spare tirenan por ehèmpel poni nan i el a logra asta benta hendenan ku bo sa sigur ku no ta bai hala voto. I esei ta loke a pasa. Pero shownan awe, òf sòri, awe buska bo loto sinku paso mañan Bo por ta ganador di dos punto un miyon. Mañan tin Loto sinku ku un premio di dos punto un miyon. Anto for di awe kaba mi ta konseha bo reserva bo ticket pa bo bai den pa bo ta den wega ku e premio di Loto sinku ku dos punto un miyon florin. Wak pa bo liña ta na awa, kuater florin bo por gana dos punto un miyon. Ta na unda mas bo por hasi e kos aki, ha? Kos kompleto. Pero shownan foi trempan nos koleganan, nos team kompleto. Nos team completo tabata presente aya na e area di entregamento di lista. Anto loke mi por bisa bo ta cu e prome persona, prome lider di partido cu a bin entrega lista. tabata nos amigo Gilbert Webb. Anto nos a tei y nos a logra e siguiente cobertura pa loke ta entregamento di lista di e partido HTC. Bon dia bon dia esaki a bai tremendo awe na unda ku partido HTC awor aki a kaba di entrega e lista ganador na unda ku partido HTC ta bayendo aktualmente ku kuatro kandidato na manera semper mi ta bisa e kantidat doesn't matter e kalidat ta importante anto esaki ta na unda partido HTC aktualmente awor aki ku a kaba di entrega e lista ofisial na Electorale Raad. Awor aki e trabou ta bai kuminsá pa djaluna, dia di firmamentu, nos ta bai firme pa e 586 firma pa por partisipá na elekshon 2024. Personahe na riba bo lista? Personahe na riba bo lista? Korekto. Patras bo por mira tin dos i falta un mas. Dor di trabou e persona aki no por a presentá aktualmente awor aki, pero nos ta kuatro persona en total. Dikon ménos kandidato? Wak, un di nan, nos mester sincero, bo por tin bintinuebe persona riba bo lista mes, pero na finalmente tur di nan no ta drenta. Anto e ora nos ke bai ku personanan ku ta bon den esaki, den den e parti di representa pueblo i tin e pueblo na kurason i kier hasi nan esfuerso pa yuda pueblo di Aruba. I tambe na finalmente nan tin ku pasa screening. No ta manera lokual ku bo por mira ayer anochi ku di repente sierto partido ke kore buska kandidato ku tur esei. E e proses ei no ta traha ku HTC. Nos a hasi un screening eri. Kon e screening aki a bai? E screening aki ta el a bai super bon. Nos pesei nos a logra di haña e ultimo persona ku a subi riba pa number kuatro. El a pasa su screening na ultimo momento. Kon boso a hasi screening? Ku NCTBI? Interpol? No, nos nos partij nos partij bestuur ta tuma tur e datosnan nesesario. Anto e ora for di kinana nan ta hasi e parti tambe di pidi papel di buena kondukta, ta kontrolá diferente social media, ta hasi diferente screeningnan i tambe na finalmente ta tuma e desishon si e persona aki ta kualifiká pa subi riba e lista di partido HC, pasobra bo no ke mira un otro korupshon den gobièrnu. E promé shen dianan, kiko ta kiko ta e promé kos ku bo lo kambia? Si, e promé shen dianan, manera nos a keda i nos a keda para riba esaki ta e parti di e parke di atrakshon, unda ku partido HC lo perkurá pa ku inisiá ku e proyekto aki. Anto tambe nos lo ke perkurá pa tambe trese e e alivio pa e pueblo di Aruba. Esei ta algu ku nos kier bin ku nele tambe i tambe e parti na unda ku e personanan ku ta sufri den e parti di trabou. Nos ke perkurá ku tambe tin un departamento unda ku ta kontra di abuso laboral i tambe perkurá tambe pa kada suidadano por tin un progreso. Señor Webb, sigur riba medionan sosial hopi ta ta puntra tambe pa e otro ku ta ta miembro dje partido, señor Latoya. Si, Latoya aktualmente ta na estado i tambe e tin problema ku su salud. Dòkter a rekomend'é pa e por tuma un rust. Anto e ora ei e ta keda den partijbestuur, pasobra esei ta su desishon ku el a disidí, ku e ke keda den partijbestuur, pero e lo no ke presentá riba e lista di di partido HTC pasobra dor ku e ta na estado i e ta kasi pa haña su yu. Señor Gilbert, un pregunta, mirando e situacion cu Aruba ta enfrentando, e candidatonan di bo partido ta prepara intelectualmente como pa toma e delantera pa bay den parlamento y representa Aruba di un manera digno? Sí, corecto. Semper nos ta Eduká nos mes i tambe mi ta sufisiente kualifiká tambe pa hasi e trabou aki pasobra pa bo por hasi e trabou aki bo mester tin tambe e konosementu i tambe sigui eduká bo mes ariba e materianan ku lokual bo ke representá e pueblo di Aruba. Señor Webb, sin embargo boso ta personanan basta hoben, boso no ta kere ku boso ta falta e aspekto di eksperiencia? No, pasobra si no lo mi Na finalmente m'a bai e ultimo elekshon. Te mei ora mi sa di kiko m'a siña di kon mi bebe di e parti aki nanan ku mi a sigui eduká mi mes manera ku m'a bisa ku bo mester tin e determinashon, bo mester por lucha pa e pueblo di Aruba i tambe no por bai baha e hóbennan bisa nan ku bo sa nan no por drenta den e arena polítika. Dus HTC ta duna oportunidat na personanan ku tin e pueblo aki na kurason pa sinta sigui eduká nan mes, sigui reformá. y tambe sigui traha na bienestar di e pueblo di Aruba y conhuntamente cu e pueblo nos por haci cambio. So partido ATC no por haci eso so y e acogida cu nos ta bezig ta hañando poco poco di e pueblo di Aruba keremi esaki ta haciendo un un algo diferente na unda cu HTC mi ta kere eleccion aki ta bay tin surprise pasobra varios persona ta fada di e mesun cosnan di semper. Ta kere cu e e proyecto cu boso ta presentando na San Nicolas cu ta un parke acuatico lo ta realistico? Si, e ta realistico pasobra manera cu bo por tende cu un minister mes a bisa, dus un minister demisionario mes a bisa cu partidonan chikito no ke tuma decisionnan grandi. Partido AC ta tuma decisionnan grandi y partido HTC ta bay keda lucha pa sigui tuma e decisionnan cu ta bay hiba e pueblo aki padilanti. Bo mester por trece un alivio den sentido di bisa pa busca. boost algo pa boost e economia aki. No por keda den e cosnan di mesun conan di semper. E ciclo aki unda cu bo ta keda den mesun circulo ey, nos no por sigui permiti. Dus HTC si ta kere den innovacion, HTC si ta kere den reforma y trece solucion concreto pa e pueblo di Aruba. Pesey den nos plan di partido tin 87, mi kere 78 punto di cambio, pero apart di esey tambe nos tin varios puntonan unda cu nos ke enfoca riba dje. Pesey mi ta haña na finalmente cu si e pueblo di Aruba duna nos e confiansa, dia seis di december 2024 nos lo representa pueblo y manera semper mi ta bisa, Nos lo para pa tur e derecho di kada suidadano riba e pida baranka. Señor Webb, sigur aña, tres aña pasá den elekshon boso a logra 249 voto, ora aki e firma ta 586. Kon bo ta mira esei mes? Sí, ku 2021 esei tabata, manera nos ta bisa, tabata pasado, awor aki nos ta mira presente i e presente ta mi a kaba dos master degree i aktualmente mi ta wardando mi resultado di thesis pa ku MAM, dus Master of Engineering. Management y tambe na finalmente mi ta kere e pueblo di Aruba kier un persona cu na final tin un un educacion cu por cu mentalidad cu por alivia e pueblo aki, esey ta locual pueblo ta anhela pe y pesey bo ta mira tambe hobennan prepara kinanan cu ta cla pa tuma e funcion aki. Anto huntu ku e pueblo di Aruba pa nos pasa e solushon. Dus bai una bek na bo palabra pa ku e parti di e 586 mil, mi no ta kere sa ku bai ta problema pasobra ya nos ta bezig ta hañando positivo reakshon for di e pueblo di Aruba i mi ta kere e e resultado mes di e elekshon aki lo sa di demostrá algu diferente pasobra awor ki nos ta hasi un diferensia. Señor Webb, hopi hende den komunidat ta wak boso komo un joke riba social media. Ki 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 bo kontesta na nan? Ku esei tabata na 2021. Awe boso no ta un joke mas. 2021 nan tabata pensa ku nos ta un joke, lo aktualmente awor aki mes lo nos no ta hañando e e reakshon positivo. Des i hende lo no a vota pa nos na 2021, pero nan a vota. Des esei significa HTC tine na serio i HTC ta demostrá esaki tambe. I p'esei ora ku nos ta demostrá nos plan di partido nos a nos a perkurá tambe pa demostrá konkretamente via video kiko eigenlijk ta nos deseo pa e pueblo di Aruba. Ke men. Cualkier persona por mira e video aki na nos Facebook page y esey ta locual cu eigenlijk nos ta para pe na finalmente pa alivia e pueblo. E plan di partido HTC ta cla caba? E ta cla caba y esey a wordo saca mas o menos dos siman pasa y esey a wordo saca na momento cu nos a sinta como partij raad pa y hunto cu nos adviesraad pa asina tuma e decisionnan corecto di locual pueblo ta anhela pa un cambio y pesey conhuntamente actualmente cu pueblo nos ta bay haci diferencia hunto. Danki pues e palabra di. Ke men esei ta eh, Gilbert Webb, lider di partido um, partido HTC, treciendo informacion uh, arriba su entregamiento di lista y candidatonan, etcétera, etcétera. Ta tin mas partido tambe presente, nos ta pendiente en e momentonan aki tambe pa eh, partido Raiz ku tambe ta entregando lista, mi no sa, mi coleganan ta en vivo en e momentonan aki for di e Área unda entregament di lista ta tuma lugar na registro sivil, senso etc. I nos ta wardando tambe e salida di Ursel Arends ku ta lider di partido Raiz ku tin su kandidatonan tambe presente na es momentonan ku nos a tabata tei un rato pasá. I na momento ku e kaba di entregá su lista i tur kos wòrdu kontrolá e lo baha i nos lo haya tambe atenshon su atenshon un momento. Keda pendiente. Nos tin mas lidernan politico cu a papia, pero djis un rato prome cu mi sigui mi kier a bisa bo cu mañan loto ta 2.1 miyon. Bo cumpra di bo cu 4 florin bo tin cu inverti, anto bo por gana 2.1 miyon mañan. Y esey ta cu e loto 5 cu tin un premio grandi dos di 2.1 miyon florin. Tambe Aruba mi kier acorda bo ariba campeon cu tin bo pisca ta warda bo, bo filet di jampou. Nada na di weso. Filet di champou bo por haya na Kampion. Bai buska di bo trempan. Pasobra tin nada mas dushi por por un tiki salu hasé hala un funchi manda ku abou mesora. Esei ta na Kampion bo ta haya e filet di champou, piská kòrá di plato, chicheibi na mochi i hent'é. Brazí na mochi, tur esei na Kampion Self Service. Pargo na mochi, pargo tambe tin na mochi na Kampion Self Service. Bai buska di bo, nan ta warda ariba abo. Tambe Aruba, mi kier a djis kordando bo ariba e like and share, like and share pasobra nos tin premio awe, nos tin dos kaha di tapa kòrá, serbes Balashi, nos tin tambe voucher di Wendy's, nos tin ticket di e Mini Mega Plus pa awe i Lotto 5 pa mañan, nos tin tambe ticket di Bingo Aruba, nos tin tambe Wine and Dine voucher pa dinner. Na un dje restaurante di Wine and Dine, cupsnan di trempan y binticuatro ora y tambe manera bo me por mira e caha di cerbes Balashi ke men yen di premio. Bo tin cu djis like and share riba Facebook page di binticuatro ora ke noticiero di Enfoke y bo tin chance di gana esaki. Aruba tambe mi kier a djis corda bo ariba Smart System Security ku tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Tuma kontakto ku nan pa nan bin wak bo lugá i bo ta biba trankil i sigur. 588 4259. Island Finance ta kla pa yuda bo ku un loan. Anto e loan aki ta bai te ku 30 mil florin. Monitor Marco pa mi no. Te ku 30 mil florin of ke 10 mil tambe nos tin pa bo, pa bo hasi bo soño bira realidat, kumpra loke bo mester, bo mester, etc. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia. Bo ta biba bon, bo kolesterol ta keda bon, bo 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 solamente bo kolesterol, pero bo triglicerides, pa bo suku tambe e ta bon. Tambe na Hulanda bo por ta haye, na Botica Santa Cruz awo bo ta bai kumpr'é i bo ta haya extra sample. Sí, bo ta extra sample. Tur esei na unda na um, eh, na Botica Santa Cruz, e Oxy Plus. Na Hulanda tambe, oxyplus.nl, bo por yega na dje tambe. Probecha. Oxy Plus. Busca bo Oxy na Botica Santa Cruz y bo ta haya bo extra sample tambe. Corda cu Primito Pest Control, awor aki bo mes por cumpra e boternan cu bo mes por usa na cas. Ke men bo ta bay cune, Anto bo meta spuit. E ta pa muskita, pa karpata, diferente tipo nos tin prepará pa bo bai kuné i nos tin tambe bòternan di spuit aki ku bo por yena un tiki mas hopi, mix e i asta pa raton, djaka etcetera, tambe pa moskito i hopi kos mas i tur ta orgániko. Bo ta haye aya na e kiosko di Primito ku ta keda na Dakota pariba di Subway of Nagico na Dakota. Meskos tambe, shownan Kooiman ta warda riba abo. Kooiman tin tur material di konstrukshon. Bo por arma bo kas paden i pafó ku tur loke Kooiman tin pa bo. Probechá, pasa na Kooiman shete pa shete nan ta habrí, djadumingu nuebe pa dos i bo por shòp prepará bo kas pa fin di aña ku vèrfmentu etsetera. Primito Pest Control ta e raton matadó, mi a bisa bo kaba un ratu pasá. I tambe mi kier recorda bo riba restaurante di Wine and Dine ku awe bo bo bai dal bo dinner trankil trankil. Esei ta ku restaurantenan di Wine and Dine. Esei ta e bai na bani Surfside Beach Bar bani kura di airport sigui bai ariba bo ta haya tambe Café de Plaza bo ta haya Ke Pasa kinan na playa masha dushi mes ayer mi mes mi a bai tene un reunion einan te ku oranan lat trankil. Tambe y y tambe bo ta bay bani hotel bo ta haya Sopranos bo ta haya tambe Tango, Salt and Pepper y otro restaurantnan cu nan tin eynan Fishes and More mescos tambe ha di Curari cu Mumba tur ta cay bao di e paraplu di Wine and Dine. Airtec tin bo airco na playa. Curista dos, sinku ocho tres, nuebe nuebe kuater kuater ta e number di telefon di Airtec. Airtec tin bo airco pa bo probecha pasobra e temporada aki tambe nan tin nan special unda bo por kumpra airco na prijs special. Bai bishita nan, yama nan libremente na sinku ocho tres, nuebe nuebe kuater kuater ta cool Oktober I bo ta haya bo airco sin problema na prijs special y bon airco. Apex ta keda na Barcadera, kora bon. Apex ta keda na Barcadera. Anto na Apex bo por um, kumpra cement, bo por kumpra pavers, santo pa basha, santo pa pleister, tur esei bo por haya na um, Apex. Nos ta deliver pa bo Tambe. Nos ta pendiente na e momentonan aki pasobra ya porta a habri wardando e salida di lider di partido Raiz, Ursel Arends, Misha tambe su tras. Nan a caba di entrega e lista y nan ta bay baha y nos coleganan ta bibo y directo na es momentonan aki pa haya e prome reaccion di lider di partido Raiz. Laga nos pasa pa nan mesora. Bin aki asina aki enfrentá prensa y diferente preguntanan ku medio di komunikashon tin pa e lider di Raiz pa asina aki nos mira kiko ta bai ta e puntonan di salida di partido Raiz. Wak si esaki ta un kontienda elektoral basta apretá y asina aki tambe nos mira di su palabra di su banda kiko ta bai ta e puntonan di salida. Nos ta aki bibo di 24 ora dot com nos tin señor Ursel Arends e lider di Raiz. Aki pendiente pa duna nos su prome palabranan despues cu el a entrega e lista. Di kere nos ta sumamente contento, nos a logra tin un team solido, nos a forma un lista di candidato di djesun candidato, djesun profesionalnan cu ta para pa un politica nobo. Mi mester bisa cu mi ta contento di mira tambe cu mas e partidonan hoben tambe ta logrando forma nan lista y mi ta kere esaki ta loke Raiz a logra tambe di set na 2017 di bini ku profeshonalnan ku kier hiba un politika ku ta basá un politika riba rèspèt mutuo, ku ta basá riba kontenido i no ta un politika di insultá ningun otro hende. I esei ta loke nos ta para p'e, e prinsipionan di Raiz ta esaki i mi ta kontentu ku nos tin djesun profeshonal, djesun lider den komunidat riba nan mes ku ta uni nan mes na e plataforma di Raiz pa asina kinan nos por sigui ehersé e polítika ku nos a primintí pueblo desde un komienso i mi ta kere ku pueblo tambe por tin e konfiansa den Raiz den depositá nan voto den nos, nos lo sigui hiba e polítika nobo akinan Esnan tambe. ku a subi lista awor aki komo kandidato nobo ta bai supli lokual ta trata e salida. Ok, e live a kai un rato aki, mi no sa kiko ta pasando, nan ta bai check, el a kaba di kai un rato pasá. Um, wardando wak si nan ta bin bek pa nos sigui ku e transmishon en bibo aki na um, ku e salida di Raiz. De ora nan tabata live, no ta tin problema, awor ki net uh, lider di Raiz ta papiando i e, e sistema a kai. Nan ta bek? Nan ta bek segun mi, nos ta bai bek te ke men wardando ki nan entrega di lista di partido Raiz y nos coleganan cu ta en vivo y nan ta wardando pa nos haya e live video, e señal di e live video pa nos manda esaki bek den aire. Nan ta bezig trahando riba dje. Nos ta keda pendiente e rato pa e informenan for di, aha, ta e bek? Ta e bek? Awor si? Dale pa mi. Sta wardando. Drechi, bo mester tin hende bon tambe na e lugarnan korekto. I esei ta loke nos ta bai traha riba dje, pa asina ki nan e hendenan ku nos a trese, profeshonalnan ku tini, manera mi a bisa kaba, e djesun lidernan di komunidat ku ta forma parti di e lista di rais, esei ta loke komunidat por ekspèkt, ku ta hendenan ku tin intenshonnan genuino pa pa loke ta trata traha na bienestar di komunidat di Aruba. Nos ta mustra, nos ta trese hendenan kapasitá, dus profeshonalnan ku ta dispuesto pa produsí resultado na bienestar general. I mi ta kere un di e temanan ku nos ta para p'e kaba ta garantisá oportunidat igual i nos lo sigui traha riba esaki tambe pa e por ta wòrdu sintí e oportunidat igual yega na kada hogar den nos komunidat. Sigur señor Arends. Wait, I'm sorry señor Arends, Anouk Valentina tambe ta riba bo lista, esaki ta un persona ku sigur a papia hopi di medio ambiente. Komo mes ta mira esaki despues pa kombersá kuné pa logra kombensé pa bin riba lista di Plataforma Raiz? Ah, mi ta sumamente kontento ku el a disidí di uni su mes tambe na nos plataforma. Anouk tabata tin un kousa ku e tabata lucha p'e pa loke ta trata E dump di di Parkietenbos riba incinerator y como gobernante mi tabata tin e oportunidad pa facilita e causa aki pa nos por a cera e dump di Parkietenbos pero e trabaonan no caba einan ainda. Tin hopi trabao ainda pa haci pa loke ta trata e tema di medio ambiente y mi ta kere hunto cu su conocimiento y e pasion ke tin tambe pa lucha pa medio ambiente nos lo sa di trece esaki padilanti. Señor Arends, un pregunta, awor aki nos ta bibando un escandalo politico, diferente situacion cu ta bibando, Raiz tambe ta kisas cu alguna situacion cu hende no ta olbida loke ta e parti di taxistanan, con bosonan como Raiz ta bay recupera locual ta e confiansa den e comunidad pa haya e voto cu bosonan tabata tin den e eleccion anterior? Bo sa, di e tema di taxista yu hende ta papia di esei, mas loke nos ta loke nos ta para p'e, mi ta kere mi a bisa caba oportunidad igual ta algo cu nos ta para p'e y nos ta wak padilanti. I p'esei awor ki nan ta rekerí na nos, nos tin un un team sólido, nos tin un kuminsá un perspektiva, dus e plan di partido sólido ku nos ta bai presentá na komunidat pa gana nan konfiansa i e reakshon ku nos ta haya for di komunidat ta mustra hopi positivo, pero nos sa tambe ku kada un di nos mester traha duru pa asina kinan e mensahe por yega den tur hogar pa nos por sigui konta ku e konfiansa di komunidat. Dus esei ta nos meta. Ningun voto ta ta garantisá. Dus si bo kier loke bo meta, bo tin ku traha. Loke bo pone aden, bo ta loke bo ta risibí, i esei kada un di nos ta bai hasi. Awor aki nos ta haya diferente acusacion di con bosonan ta permiti pa e minister Geoffrey Wever ta den kisa den otro partido manteniendo e cartera di ne. Así que e partinan ey con bo por splica e comunidad? Mi ta kere ora nos a e gobierno a wordo disolvi, e peticion tabata for di autoridadnan mas alto pa garantisa cu e pais aki ta keda gobernabel. Dus p'esey nos ta hunto de como partido, dus no solamente ami como lider di Raiz, pero nos a bay bek den partijraad hunto cu e miembronan di Staten, nos a dicidi cu pa e pais aki por keda gobernabel, pa bienestar general, nos ta sostene p'e keda enanan, pa asina kinanan e pais durante e proceso aki cu tin un gobierno di demisionario, tin e personanan capacita cu ta maneha e ministerionan aki y dia pueblo dicidi seis di december, I nan nos ta prepará tambe pa tin un bon overdracht na e próksimo ministernan ku lo drenta. Dus esei ta e manera ku nos ta traha i e desishon aki ta basá riba bienestar general. Señor Arends, e promesa ku no bai yigi duna nos pa di ora konforme gobièrnu, nos no ta nan, ta keda? E ta keda, mi ta kere bo ta wak kon Raiz ta bin ta traha i awor ki nan, awor ki nan ta mas obvio ku nunka. Mi, mi, mi por expect e tipo di preguntanan. Ayera mes mi a haña un pregunta i mi a duna un deklarashon ku Dia seis di december pueblo ta dicidi cu ken Raiz lo forma coalicion. Dus nos ta kere cu e proximo gabinete lo consisti di mas cu dos partido, mi ta kere tres partido mes lo forma un gabinete y mi ta kere esey ta decision di pueblo. Dia seis di december pueblo lo dicidi cu ken e lo kier pa Raiz traha. Tin un complot cu ta traha caba cu kisas futuro of mep? Bo sa Marco, nos no ta wak asina, ta pueblo ta disidí, nos no tin niun kòmplòt traha ku ningun partido, pero mi ta konvensí si ku pueblo manera ku e ta reakshonando, kisas ningun di e partido tradishonalnan ke mira den den un koalishon. Dus esei ta algu ku nos ta konsiente di dje i nos ta traha duru pa haña nos votonan i despues di seis di desèmber nos lo bin bèk internamente i disidí ku ken nos lo traha. Kuantu asiento Reis? Mi ta mi ta kere ta pueblo dicidi esey, pero nos lo traha duro pa haya nos asientonan y si por mas mai, pero ta pueblo lo dicidi cuanto asiento cada partido lo haya. Señor Aren, e pregunta ta, mirando e situacion locual bosonan a kibra cu e partido mep, bosonan ta sinta bek si yega un oportunidad nobo? Mi a cabi bisa, mi a cabi contesta Marco, ta pueblo ta bay dicidi ken ta bay ta e next gobernacion. No ta ami y no ta no ta no tampoco e coleganan di partido, ta pueblo ta dicidi cu ken nos tin cu traha y esey nos lo cuminsa realisa despues di seis di december ora pueblo bay urna electoral y mustra nan voto, deposita nan voto, celebra democracia, despues di nan nos lo haya sa ken ta bay den proximo gabinete. Pues palabra di lider di Raiz Ursel Arends conversando cu nos aki di 24 ora dot com. Nos ta un bia mas bibo aki for di Censo. Nos ta bai resumi asina aki tambe aki rato nos drenta cu Movimiento Electoral del Pueblo cu bo ta scuchando caba den background. Ami ta Marco Espinosa junto cu Leo German Medellin. Nos ta e prome noticia eleccion Ya, ta nos. esey ta pues e situacion shownan, esey ta Partido Raiz. Mientras tanto ya caba e muziek ta bati aki den bup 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 bup. Puro bass. Esey ke men cu mep a bin djariba ey. Y nan te for, awor aki, aki rato nos ta bay algun imagen caba for di nos coleganan, nos ta pendiente pa imagennan, check cu Natalie of un hende o asina tin imagen djariba, pero awo, as we speak, no awor di leu, check cu nan un rato, ala, bay core bay pa nan, bay wak pa mi, of si no graba un tiki pa mi, trece pa nos mustra for djariba, for nos oficina, for nos balcon, akinan na Likes Building, con e situacion ta canando. Pero Aruba, Awe un bon dia, awe un bon dia pa mi bisa bo ku em, loto ta 4 2.1 milyon mañan loto 5. Awe ta 460 mil florin tambe ku 7 florin bo por gane awe. I tambe 77 mil florin bo por gane ku loto di dia ku ta 2 florin. Ki bo tin ku hasi? Koi 13 florin shon. Kumpra un loto di dia awe, kumpra un Mini Mega Plus pa awe ta nuebe, mas kuater di mañan ta diestres hel. Un kos será, Pa asina bo ta den wega of bo koy diesinco florin y ora bo tin tambe e loto di dia di mañan tambe. Ke men inverti un tiki y purba pa bo liña ta na awa y bo tambe por gana e loto y e premio di 2.1 miyon. Pues esey di informacionnan. Chaka pa mi, eh, mi amigo, mi amigo, mi kier, mi kier bisa lo siguiente, awe mi tin ku manda un saludo, paso awe, bo mesa, awe ta entregamento di lista tin shonan, entregamento di lista, entregamento di lista tin awe, anto mi kier a bisa bo, mesora ku tin yen hende riba kai ta keiro, ayera tin yen hende ta keiro, wak ki ora nan ta sera nan lista, etcetera. Awe, mi tin ku manda un saludo special pa Edson Edward Lopez. Kijk, un fiel oyente di nos enfoke. Awe e ta sali wak e ambiente di partido rond den su Mercedes Benz tapa kora. Bo mes sa. I pa bo sa ku bo ta mira e rond ei ta move waitando pa ken e tin vota ainda. Masha kritiko tambe, pa bo sa. Masha kritiko mes. Tambe mi ke felisita awe Lucio Carasquero, un bon amigo, un bon amigo, un bon amigo di mi, un bon amigo Casai Celeste Carasquero. El a haci aña, 70 aña el a haci we. Mi amigo Lucio, hopi pa bien. Tambe den ter bo famia, cu ta stima bo hopi, bo casá Celeste, bo yuna na Aruba y na Hulanda, famia na Hulanda y Aruba, tur hende ta desea bo tur cos bon awe y disfruta. I un kos, no lubidá, ariba e trit pa Speed Andrade. No lubidá. Pasobra mi ta kòrda bo. Lo mi kòrda bo. Ya bo sa. Tambe, kushina di Tuku ainda bo por yama te ku tres zona ta habrí pa bo mochi di piská grandi fresko fresko. Mochi di piská. Bo ta haye na kushina di Tuku awe. Ata e number ki yam'é, mochi di mulato, mulato na mochi grandi, no ta kualke mochi, mochi mulato grandi. 568 8566. 568 8566. Yama nan awo, pariba di Cheng na Bobali, einan e ta situá, kushina di Tuku, nan ta warda bo na es momentonan aki, pa asina abo por eh, dal bo komí, ya bo sa. I Ok, esaki ta un bista Aruba ku nos for nos balkon den halto aki nos a mustra bo kon mep a bin abou. Kortiku si ruman. Esei ta pues imagennan aki rato sobre di entrevista tambe. Esaki ta ora ku partido mep a bin abou. Awor aki un par di dos minuut pasá nan a kaba di pasa dilanti nos ofisina i nos a kohe e imagennan pa pa e komunidat di Aruba pa loke ta yegada di partido mep. Aki rato despues di mep avp tambe lo bai sali for di nan kas di partido pa yega aki na e pa yega na e edifisio di registro sivil pa asina entregá tambe nan lista. Esei ta loke ta pasando as we speak. I bo por mira ku ya partido mep a yega ku músika, ku nan hendenan, nan simpatisantenan pa entregá e lista. Pues kòrda ku mañan ta bai tin 2.1 miyon i nos tabata presente na ofisina di Lotto pa un kobertura chikito. Promé ku nos sigui ku e lidernan di partido ku a entrega lista kaba bai fo'i trempan. Usuarionan di binticuatrohora dot com nos ta riba un djabierna di locura aki na Lotto Aruba. Si bo no ta kere mi, laga Amanda conta bo. Sí, asina cu mañan Lotto sinku tin e jackpot di dos punto un miyon florin, pasobra cu djaranson ultimo no tabata tin niun ganadó di e prome premio, si ta haci ora cu e suma pa djasabra awo, dus mañan ta bira e ora dos punto un miyon florin. Y si bo a wak Smile di Amanda Segerman e ta buscando un millonario nobo asina ta tira boliña na awa y na unda nan por haya lo? Wel, bo pasa na cualkier rebendedor di loto cu nos tin rond di nos isla te cu shete ora y mei di mañan y asina cu bo cuatro florin y bo cuatro numbernan, cinco numbernan di sero un pa 35 bo tin chance di gana e ora e dos punto un miyon florin. Ya bo sa, tira boliña na awa, bo loto five buscando un millonario nobo. Lotto Aruba so por duna bo esaki. Lotto Aruba so por duna bo 2.1 miyon, esei ta pa mañan ku 4 florin. Anto awe bo por gana 460 mil eldo ku 7 florin. Anto bo por gana tambe, si bo kier, loto di dia awe 2 florin 77 mil eldo. Pone banner pa mi rato pa e pueblo wak ki tur tin na kaminda ku loke ta e premio grandi di mañan di e Lotto 5. Premio grandi ta loke tin pa bo, e plaka tei. Ta bo tin ku kumpra pa bo gana i pa bo kobr'é mesora. Ya bo sa. Anto awe bo bai na Citgo Boulevard, seka mi amigo, mi amiga Inki. Inki a bende mi loto awe. Mi a kumpra pa ful siman. Mi ta kumpra pa ful siman. Te otro siman djabièrnè mi ta yega bèk pa kumpra ful siman trobe di loto di dia, dos sorteo di mini mega plus dos sorteo di loto sinku. Asina mi ta hung'é Pa su mi tin tempo ka ta bia pa mi ta lubida etcetera. No no, mi ta un siman completo mi ta compr'é, kita koffie man mesora y bo ta den wega cu e loteria. Aruba laga nos scucha señor um, Eric Kras, lider di partido Curpa, a bay entrega lista awe den oranan di mainta. E ta di dos partido cu entrega lista awe. Declaracionnan aki na e electoral roll. E lista bai lihé, nos ta den promé dianan nos a presentá nos sinku kandidatonan, despues bin dos mas èkstra. Mi no a hasi tantu esfuerso pa buska nan, esun ku tabata kier a join, a join. I nos ta kontentu ku lokual ku nos tin. Komo ta sinti mes pa elekshon aki? E elekshon aki pa nos di Partido Curpa mi ta kere ta bai ta diferente. Nos a bin ta proyectando Partido Curpa for di binti binti i un, anto esey a haci diferencia cu ora bo ta cana den pueblo bo ta nota cu e hendenan ta ta hopi mas sabri di locual cu ta ta tres cuatro aña pasa. Kico ta e proyectonan mas principal cu boso tin pa pueblo? Bon, e principalnan ami ke enfoca nos mes si nos drenta gobierno riba nos grandinan. Nos grandinan mester miho di calidad di bida, nan ta den pensioen caba ke men. Un ora pa otro nan por bai, pero nan mester por disfruta di locual cu nan a traha p'e pa mas di cuarenta aña. Anto esey pa mi ta primordial. Ere kico ta e vision pa locual cu ta trata economia? Economia tambe mester bin un otro sosten, pasobra nos no por keda carga turismo solamente, nos ta mira cu turismo ta wordo pluma. Anto tur medida riba turismo tin chèns ku nos ta kore ku nan en bes di di trese mas. Mester bin mas pilar ekonómiko kaminda ku e e isla lo haya mas entrada. Normalmente nos a tende di un pilar ekonómiko nobo pero niun di partido ta trese un proyekto konkreto, kla. Kua ta bo vision? Kua ta kua bo ta kere ke ta seria e pilar ekonómiko diferente para Aruba? Pa konsa mester hasi e tereno di e refineria limpi. Drecha e waf, pesca mester bira un dje pilarnan economico di Aruba, nos ta rondona rond di lama, otro paisnan ta exporta pisca y akinan nos piscanan ta caro y mi ta kere cu esey ta un proyecto cu lo hiba un par di miyon, pero e ta un logro si nos haci. Señor Kiko ta vision di Curpa cu medio ambiente? Medio ambiente tambe e dump mester wordo cambia. Mester bin cambionan grandi riba e parti ey paso Aruba ta sushi completo y mi ta kere cu cu mester pone man na obra. E prome dia cu bo drenta gobierno bo mester cusa traha, bo a warda te e ultimo dia. Nos tin un plan tambe pa pa tur e cone. Presentacion di lista mes? Ken seria e persona riba lista? Presentacion di lista? Mi por duna bo aki rato? Claro. Si, si, claro ta, pero. Con e proceso tabata ta pa scoge esnan cu a forma lista? No tabata un proceso dificil, ma nos a haya e cinconan prome, nos a lis warda, nos a worde acerca, e dos hendenan a bin. E lista laga mi presente di biaha. Arondino ta number dos, Ashen Tromp ta number tres, Max Robert ta number kuater, Jeanette Orozco ta number sinku, Hector Lourens ta number seis, number shete ta Renato Vrolijk. Kiko ta e rekisito pa bo vota? Shownan nos ta bai mesora bek pa en bibo na Censo pasobra einan lider di partido lider di partido mep a caba di baha y a caba di entrega su lista di su partido. Laga nos a bai mesora pa nos coleganan. Nos ta bibo riba 24 ora dot com como tambe bo guia 88.9 FM pa asina aki trece bo tur e cobertura di e eleccion. Wel, awe ta un dia cu henter Aruba ta celebra democracia. Probablemente e ta e dia cu bo tin mas hopi hende riba pia den e campaña electoral. Y naturalmente nos di Partido Movimento Electoral di Pueblo, e partido mas grandi na Aruba, no por keda tras. Pues nos a organisa esaki di tal forma cu nos simpatisantenan a topa cu nos candidatonan den cada skina di Aruba. Di eynan nos a topa na sede di mep y di sede di mep nos a bin kinan den un marcha increiblemente grandi. Di cual mi ke gradisi tur hende pa ta presente awe a pesar di calor, a pesar di solo, a pesar cu tin trabou, tin scol, pero e sosten ta hopi grandi ke men di corazon danki. Señora Wever Croes, mep ta drenta e contienda electoral aki den cu varios reto. Con internamente boso ta planta di por hiba un campaña caminda esaki no ta afecta? Bo sa mi ta bay ta hopi honesto cu bo, cada reto ta duna bo oportunidadnan nobo no. Pero siman pasá nos kolega Glenbert mi tin ku bisa ku mi ta papia den nòmber di tur kandidato ku nos deseo lo tabata papia ta ku nos riba e lista, pero nos ta respetá su desishon. E kier prueba su inosensia, ta mantené su inosensia, ke prob'é, ke defendé su mes i no ke pa no tin ningun mancha riba partido. Nos ta respetá esei, ta hasié grandi tambe. Pero manera ora algu asina pasa bo, e ta tardá bo rato pa bo rekuperá di dje. Despues e moshon di deskonfiansa ku a pasa kontra kolega Endy Croes tambe ta un momento ku bo tin ku para ketu rato i mira. Pero mi ta bai ta hopi honesto ku bo. Nan a hasi nos grandi. Keme mi tin ku gradisí tur hende ku tin mal intenshon ku nos partido. So si no, nos no haya hendenan aki riba kaya awe. I no esei so. Mi ta tribi bisa den tur humildat ku Partido Movimento Electoral di Pueblo ta e partido ku a presentá e mihó lista polítiko. Na kantidat di hende, na kalidat di hende, hende hòmber, hende muher, hóbennan, eksperiencia, hendenan ku e kurason pa Aruba. Nos a keda kla ku e lista, bo wak ayera den un harmonia grandisimo, ta un fiesta y mi ta bisa bo esey tambe tin di haber ku e retonan ku bo ta referi na dje, pasobra ami a kombersa ku hopi hoben pa subi lista di mep. Nos a kumsa un aña pasa na e kaba pasobra nos ta un partido grandi, semper nos ta kumsa hopi trempan. Eynana e hobennan tabata kier a bo sa konsentrá riba karera, riba famia, yu chikito, pero desde di e moshon di deskonfiansa kontra kolega Endy Croes den parlamento, hobennan a desaprobá e kos. Pasobra e hobennan ta bisa ku ora bo mi representante den parlamento ta Gerlin Cruz, Miguel Manzur, bo sa e yòngnan, pero loke nan ta hasiendo den parlamento a pone hobennan di Aruba rechasá nan. Pasobra hobennan no kier vengansa, kosnan negativo, bula kabes di hende. Mi ta kòrda, mi ta kòrda ta ken yuda mi rato a bisa, awor ta pa Andy, nos ta bin pa tur despues. Gerlin, Gerlin Cruz. Mi ke men kesei so ba pusha hobennan leu for bo i nan a bin serka nos i danki Dios nos a haya hobennan pa subi nos lista i otronan ku no subi lista pero ta sostene nos. Dus p'esei mi ta bisa kada reto ta bin ku su oportunidat, e retonan aki ta hasiendo nos grandi. Tin partidonan ku ta deskartá di lo por traha huntu ku mep den próksimo gobernashon? No, bo sa na e momentonan aki manera mi a bisa semper e úniko partido ku semper nos a deskartá pa traha ku nan ta partido Avp den e liderazgo cu tabata tin pasobra nan ta un partido cu ta brasa corupcion. Awor aki nan mi tin cu bay wak e lista, ma tende cu te ultimo ainda ta tin discusion riba e lista. Nos tin cu bay wak si e elemento di brasa corupcion ta riba e lista si of no. Ken bo por bisa si Benny Zievinger tabata ta un un sospechoso, despues un condenado pa pa husticia, anto awor aki nan e ta delega su yiu, e ta e consehero principal pa su yiu, e ta esun cu ta bay campaña pa su yiu, no mi ta puntra mi mes. Ta kon hopi bo ta distansiá bo di korupshon. Pero bueno, nos ta wak kiko ta bai pasa einan, pero na e momentonan aki nos tin ku wak e listanan te ora nos por kontestá. Mi prese, nos ta repará ku bosonan ta purbando di un mandato sólido, pero si yega e kaso di traha ku un partido chikito, bosonan ta bai hasi kambio, lokual ya tin dos eksperiensia. Tin algu ku bosonan kisas a traha pa hasi un kambio i kisas mantené e gobernashon? Bo sa, komo partido grandi semper bo ta bai pa e mayoria apsoluto. Pero bo ta skucha di pueblo. Su fin di dia ta pueblo ta bo hefe i ta disidí. Dos elekshon tras di otro pueblo a pidi nos pa nos traha den un koalishon. Nos no a kore p'e reto. Es mas, bo ta kòrda na 2017 nos no ta e partido ku a gana. Tabata avp a gana. Pero nan a laga sa mesora nan sí no ta traha den koalishon. Anto e ora nan a pidi nos pa nos forma un koalishon. Anto asina nos a forma e promé koalishon. Dus nos ta respetá e desishon di pueblo. Si pueblo pidi un koalishon un biaha mas, un kos nos ta pidi pueblo, p'e ta un mandato kla. Pa ta kla kiko bo kier pa nos hasi. Paso awor bo ta wak e kara di tur esnan ku ta aktivamente politika, politikamente kaba. Bo a wak den parlamento ku nos tin algun partido nobo, chikito, pero ku ta karga un odio i un frustrashon enormemente grandi. Uniko kos ku nan kier, manda minister kas, bula kabes di hende, negativismo konstantemente. P'esei mi ta kere ta importante pa pueblo wei ta bon, kiko ku pueblo disidí, Partido Movimento Elektoral di Pueblo ta kumpli. Nos a mustra esei, nos a goberná e pais ki den e pió pandemia di mundo, ku Aruba tambe wòrdu afektá, i nos ta kla pa sigui goberná e pais kinanan, pa trese stabilidat pa nos pais, pasobra un pais stabil ta e felisidat di tur nos pueblo. Wel tin diferente punto cu den e dianan aki, awe nochi durante lansamento di nos candidatonan na sede di mep, ocho or djanochi nos ta invita boso tur. Nos lo bai papia di nos programa di partido y e preocupacionnan aki. Nan ta informando mi cu nos ora a pasa, ami ta cumpli cu regla y nos ta bai laga boso gradiciendo boso pa e trabou grandi cu boso di prensa ta haciendo awor aki nanan cu eleccion binti 24. Forsa, exito y nos ta topa na caminda. Masha masha danki. Biba! Palabranan pues di e lider di a mep, Evelyn Wever-Croes aki conversando cu nos aki na locual ta e entrega di lista di aki na locual ta e Conseho Electoral. Nos ta comprende caba cu e ora ta coriendo y ya caba tin otro partido ta mobilisando su mes den e direccion aki. Y asina aki tambe nos ta pendiente pa mira cua ta bay ta e siguiente partido ta avp cu lo ta yegando aki rato riba locual ta e Plaza Padu pa asina aki tambe entrega nan lista pa asina aki tambe mira kico tur ta bay ta e puntonan di salida tambe di avp. Nos por a scucha señor Evelyn Wever Croes a laga sa duidelijk cu e no ta brasa corupcion. El a haci indicacionnan caba riba locual ta cierto numbernan riba lista di avp cu kisas lo por zorg pa un continuidad of con leu of con hopi bo ta Distancia di esaki ta ponencianan cu Minister Presidente Evelyn Wever Croes a menciona. E kier un mandato cla si di e pueblo pa e no ta mucho onduidelijk y despues bo tin situacionnan manera presenta cu un coalicion ta wordo forma y e ora ey tin cosnan un gobierno manera nos por bisa e no a bisa cu met zoveel woorden pero el a bisa practicamente pueblo no duna mi un mandato pa un gobierno washi washi Leo. E ta ta un e ta ta un mensahe nos na ta bisa loud and clear pa comunidad di Aruba y mas cu claro bo mester awe ta e entregamento di e lista logicamente bo ta tira un par di puña hier en daar bo mester ta campaña pero en todo caso nos ta wak si Marco cu nan ta bay cu nan e direccion pa bay pasa net tras di Cocolishi nos no sa si nan ta bay saca nan dus acompañando Esei ta e situashon ku tin na e momentonan aki. Ya mep a kaba di entrega su lista. Awor ki next in line ta avp. No sa unda nan ta awor aki, si nan ta biniendo, unda nan ta. Aki rato nos koleganan lo mustra nos si kon e situashon ta pa ku e loke ta avp, di unda nan ta biniendo. Fi kei partido aparentemente nan a sali. Mi sa si ta bini na pia, den outo, mi no sa. Nos ta bay keda pendiente p'esei djis aki rato. Mientras tanto, awe mi kier a bisa boso ku E noticia a drenta, triste noticia cu Errol Zebeda, Errol Zebeda cu tabata handle loke ta e e materialnan, equiponan di cuerpo policial a bay sosega. El a haya un malesa mortal, a sufri, a keda keda empeora y a drenta noticia triste cu Errol Zebeda a bai descansá. Nos ta manda palabranan di hopi forsa. E ta un hende ku a hasi hopi pa kuerpo polisial, den kuerpo polisial, un hòmber trahadó, pero malesa a dale i a bai ku e e i el a fayesé. Tambe kier a bisa bo ku un otro persona ku tambe a fayesé Ayer anochi ta un gran persona, un gran amigo di nos, bisiña tambe, el a lanta banda di campeon Dòkter Henriquestraat, ta trata aki di Glenn van Tricht, Dòkter Glenn van Tricht. El a bai descansa, tambe ta tin un reto cu su salud pa loke ta cancer, y den oranan di ayer anochi Dios a tum'é den su reino. Y nos ta manda palabranan di hopi forsa na e famianan, Zoom e, Pedret, y. Hopi forsa na su famia, su rumannan, ta hendenan ku malanta kuné banda di kas i nos ta manda palabranan di hopi forsa na e momentonan aki na henter e famia ku e fayecimento di dòkter Glenn van Tricht. E tabata mi dòkter tambe di kas pa hopi aña aki na Playa. Awor su yu a tuma over, nos ta manda palabranan di forsa tambe na su yu, na su rumannan, ruman hòmber etcetera, Choncho, Ronnie van Tricht i otro rumannan tambe ku Ta hende ku mi konosé den e bario, rumannan. Ta hendenan bani kampion di skina. Kampion di un skina, nan ta e otro skina. Einan nan ta. Eso ta esnan palabranan di hopi hopi forsa ku e pèrdida. Un ratu, djis aki ratu nos ta bai tin tambe partido mas ku tambe a entregá su lista den oranan di mainta. Partido mas ku shete kandidato si mi no ta herá, mester a bin ku ocho, tin un kandidato a kai afó na último ora, aunke el a E mei yama bisa ke ta riba e lista, pero despues resulta ke tog e nan ta tin diferencia di opinion entre e ku Marisol i a kaba el a bandona prome ke el a subi lista. Pues esei tabata Leonardo Figaroa ku mester a bai riba lista di mas. Pero mi sa aparentemente segun mi, segun mi Leo Figaroa, Leonardo Figaroa tin un problema ku su mes. Mi ke men, mi ta apresi'é, ta biki nan, entrevistá, e nan ta skuch'é, el a kaba su na universidat, etsetera. Pero e tabata un hende ku tabata pusha duru den avp, ta den un di e gruponan hoben di avp. Despues el a bai, despues el a bin, el a bai riba lista di Akshon 21, einan tambe bin problema, el a bai. El a lanta su partido pasobra e mes ta bai y e prome el a bisa ke bira minister presidente despues di no ke bira vak nan ta pone vak vak minister di parlamento ora ku e gobierno a kai el a haya cold feet e no a sigui despues un siman prome ku entrega lista a tende e me yama di ku mi ta bai tog den politica nos a tende despues ku partido mas y finalmente den ora di marduga meskos ku avp ta tin dole kabes. Marisol tambe ta tin dolé kabes ku Leonardo Figaroa i e no a bai mas ariba lista, e no a paresé ariba e lista. Ke mene ora e konklushon ku nos amigo Leonardo Figaroa mes tin un problema. Amigo, bo tin un problema serio, bo tin un problema. I ni ku bo bin ku bo partido, mi no ta kere pasobra bo a pasa kaba avp, hende a duna bo benefisio di duda, bo a bai Akshon 21 tambe bo bula afó. Ba bin ku bo partido, bo no a ko, bo haya cold feet, bo bai, bo mes a bisa ku bo ta bai join un partido nobo, un partido mas, i ku a pega den oranan di ayer anochi mardugá. Ke men e ora ei something wrong, manera e chinesnan ta bisa na chines, something wrong. E ora ei bo tin un problema. E problema no ta e partidonan segun mi, e partidonan segun mi ta abo mes. E ora ei e ta bira difícil pa traha ku bo asina ei pasobra bo ta bo ta dañando bo imagen den área polítiko ferosmente. E ora hendenan ta kumsa duda den bo si nan por traha ku bo si òf no pasobra si bo no ta team player e ora ei bo tin un problema serio mi amigo Leonardo Figaroa. Pero ya, ke mende ora ei bo no ta den e kampaña mas pa loke ta elekshon binti 24. Mientras tanto shownan corda cu like and share, like and share pasobra djis aki rato dos or nos ta bay saka e ganador bo ta haya caha di cerveza bo tin chance di gana ticketnan di Bingo Aruba, voucher di Wendy's tambe cups di Trempan cu 24 ora, vouchernan di Wine and Dine bo por bay dinner den un dje restaurantnan di Wine and Dine ta menta hopi premio tin awe Bingo Aruba tambe pues zorg pa abo like and share riba Facebook page di 24 ora cu Enfoke pa asina bo tambe gana e premionan aki. Awe mi ke felicita Carmen Trump. Carmen Trump hace 70 años si mi no ta hera. Carmen Trump ta un jurista, persona ku nos ta aprecia masha, hasta tin biaha hopi bon den duna nos un conseho ora nos tin mester. Tu hende ku sa su stof, tabata hasta na kabes di guardacosta un tempo pasado. Y nos ta felicit'é awe. Carmen Trump, tur kos bon. Gosa hopi, hopi salud y tur cos bon pa bo. Tambe un bisiña di un otro skina bani campeon cu haci aña awe ta Lisi Lampe, ruman di Maki Lampe. Lisi Lampe a haci aña y nos ta felicita Lisi Lampe. Ta hendenan cu tempo nos ta mucha nos a nace. Nan tabata tira bista riba nos tambe den bario y mi ta felicité masha. Y awe mi ke manda tanto pa Lizzie Lambe como Carmen Tromp sunchi dushi pa bosnan yen di energia pa boso disfruta boso dia awe den gran forma. Un dia special, un birthday awe. Aruba laga nos bai continua caminda cu nos tin tambe awor aki. Lider di partido mas na momento ku el a kaba di entregá su lista den oranan di mainta. Adelante ku Marisol Tromp. Na lider di partido mas ku ta señora Marisol Tromp pa hasi pregunta e su lista. Na momentonan aki ta wak ku nan ta sakando portret huntu ku nos ta asumí nan kandidatonan òf sostenedornan di partido mas. Na momentonan aki sigur nos ta bai skucha for di lider partido mas. Yegando mas serka di lokual ta e momento ya señora Marisol Tromp ta aki presente pa duna su deklarashon na 24 ora dot com. E prome de noticia presente aki na Electoral Raad pa asina ki nos scucha su prome declaracionnan. Dia, felis dia na tur prensa presente. Sigur contento cu nos ta kinan awe cu nos candidatonan di Partido Mas. Nos a bin awe mainta pa haci entrega di tur e documentonan oficial cu ta rekeri pa ley pa entrega pa asina nos por participa na eleccion binti 24. Nos a ta tin e ora di dies ora y mei, nos a bay ariba y seca henter e comision sintainan. Na kontrolá tur e dokumentonan i ora nan kabi kontrolá tur, nos a risibí esaki ku ta e prueba pues ku e voorzitter, presidente dje komishon di Konseho Elektoral, ta bisa ku nos a entregá tur dokumento, pues ofisialmente awor aki nos ta partisipá na elekshon binti 24 dia seis di desèmber. Señora Marisol, e aña aki pa loke ta trata e posishon di e kandidatonan manera a pasa elekshon pasá, kon esaki ta bai? Ta meskos o ta bai kambia? E lista riba su mes, nos tin un lista firme ku shete kandidato kapasitá i prepará pa partisipá na elekshon pa Parlamento di Aruba. I nos sa ku nos ta bai elekshon pa Parlamento di Aruba, kual ta nifiká ku kada un di nos ta bai hasi nos máksimo pa konvensé pueblo ku nos ta e partido ku lo bai ehekutá i bo por bisa vosiferá pa pueblo den Parlamento. Señora Marisol, mirando. No tin un copia cla. Sí, nos por pasa riba e nombernan, sí, sigur. Scucha awor e lider di mas, señora Marisol Tromp, den su mapnan e tin e lista di mas, e ta bay anuncia esaki na tur esnan presente. Nos scucha e secuencia di ken tur ta riba e lista di Movimiento Arubano Soberano Partido Mas awe dilanti Electoral Raad. Asina ke hasi entrega di nan lista. Ta mira ku e no ta un lista Tok e nomber di riba e lista. Skucha un rato e palabranan di Marisol Tromp. No te skucha señora Marisol. Los ke dje riba bai abou of abou bai riba? Dje riba bai Ta keda mas fasil. Nos ta kuminsá ku e number shete riba lista. Nos ta bai dje abou bai riba. E number shete riba lista ta señor Arthur Lamoria. Kende ta un persona ku sigur konosé nos mundu di turismo hopi bon, ta un komersiante, ta konosí di e área di Playa Pabou di Rancho i ta hopi orguyoso di ta forma parti di nos ekipo. I tambe nos tin na number seis Jamal Khan, kende ta naturalmente tambe konosí komo eks voorzitter di KVK, Kamer van Koophandel, tambe ta un komersiante. I sigur tambe pa ku e área pa nos ekonomia i la nos bisa tur e retonan ku Aruba tin nos dilanti. Nos tin dòkter Mungra, ta konosí di e lista anterior, un dòkter ku amplio eksperensia, hopi aña den e trabou i otro un bes mas riba nos lista i naturalmente ku sosten di komunidat ta sigui ku su trabounan pa nos. Nos tin number kuater, un hóben profeshonal kende ta señor Armand Kelly, pa promé bes riba lista. E ta un hoben ku huntamente ku su sostení pa su famia ku ta partisipá na elekshon. E ta un persona profeshonal ta trahando den sektor privá na aeropuerto i alabes aworakí ta tambe bezig ku su studionan di master na Universidat di Aruba. I nos ta hopi kontentu i orguyoso pa por tin hoben riba nos lista ku ta tuma e reto grandi aki pa bai un elekshon den e tempunan aki ku Aruba tin basta reto su dilanti. Tambe nos tin señor Gilmar Werleman, kende ta tambe un hoben profesional kende ku sigur tambe ta e ta un ex militar, e tambe ta trahando tin un funcion den gobierno y alabes tambe e ta un persona ku ta na universidad tambe bezig ku su estudionan. Manera boso ta wak nan ta hopi na diferente area bezig y ku sosten tambe di su famia participando na eleccion kinan hopi pa brinda di su experiencia tambe di trabou y su estudio. Tambe nos tin number dos ta conoci nos parlamentario Aquanet Gunn cu. Elekshon pasá ta ku nos i tambe a demostrá su kapasidat, su trabou den parlamento, e parlamentario ku mas pregunta a hasi i mas ta bo bisa profundisá su mes den tur materia i alabes tambe un bes mas ku nos riba lista pa elekshon binti 24. I mi persona, Marisol Tromp, komo lider di Partido mas, un bes mas liderando e partido akinan. Mi por bisa ku esaki ta di dos bes nos a partisipá ku Partido mas i tambe 27 aña den polítika, sufisiente eksperiencia pa enfrentá e retonan ku Aruba tin. Nos sa ku e tempu nos dilanti no ta fásil, pero asina mes mi a eskohé pa tin un lista No di 29 kandidato, honestamente mi no ta kere den e konsepto ei mas di 29 hende nesesariamente. Nos ta wak kuantu problema esei por trese kuné, no solamente ora di formashon di lista, pero eksperiencia mustra mi ku importante ta pa bo tin un tim kapasitá di diferensia diferente bo por bisa background i ku por duna nan aporte pa pais Aruba. Konsekuentemente nos tin pues e lista ku shete kandidato, e ta un kombinashon, si bo wak e bon, di un parti eksperiencia, I tambe awor ki oportunidat brindá na algun hóben ku pa promé bes riba lista ta bai awor ki riba number tres i number kuater i mi por bisa ku esaki a bai den un ambiente trankilo kaminda ku ayer anochi kada persona a firma su verklaring van bewilliging esei ta nifiká ku bo ta bai di akuerdo ku bo ta riba e lista di mas i naturalmente kla pa traha pa pais Aruba. Señora Tromp, awor aki e pais Aruba ta konsentrá delante di senso tur e. E comunidad, e pregunta ta ora señora Trump papia di convence pueblo logicamente con algo nobo pero e politica di Aruba ta un tiki deteriora, e pueblo ta un tiki confundi locual ta sucediendo. Con partido politico por convence e pueblo bisando esaki ta e cambio con tanto escandalo politico locual nos ta bibando den e pais aki? Bon, mi por bisa ora bo referi na escandalo politico, lo bo ta kisas referiendo na e casonan cu tin di ministernan cu ta haya nan mes den actonan cu nan ta bira sospechoso of cu nan ta hasta worde deteni, nan ta haya nan mes cu casonan penal. Esaki ta un desaroyo na Aruba cu claro ta di lamenta, sea cu ta parlamentario of minister. Pero di otro banda bo por bisa tambe bo ta wak cu e enfoke ta si awor aki na trece un transparencia y un manera di goberna sin e tipo di problemanan ey, pasobra si no esaki lo no tabata tumando luga. Caminda cu tin e bo bisa enfoke riba investigacionnan y tambe combati corupcion. Mi ta keda cu e enfoke ey, nos partido tin esey como un di e puntonan, tin mas puntonan cu bo sa bay wak despues den e programa. Pakico? Pasobra e retonan awor aki entre otro ta tambe pa combati irregularidad y corupcion no solamente den gobierno of parlamento, pero den henter aparato gubernamental. Y p'esey mes awor aki ba puntra kico ta haci cu bo ta convence pueblo cu esaki. Pueblo ta confundi tambe cu mi por bisa parlamento ta e poder maximo. Hopi hende ta kere cu ta pa bira minister ta de ting. E ta parlamento di Aruba tin e poder. Esey nos a mustra tambe den ultimo dianan aki kico un parlamento por haci ora cu e ta determina na bringa cosnan cu ta bay robes y nos bisa cuestiona fuertemente cosnan cu tin cu wordo cuestiona, no matter di cua partido of cua fraccion bo ta, nos a demostra cu nos por actua ora cu nos mester actua. Y mi ta kere loke por convence pueblo tambe ta si nos por eleva e nivel den parlamento, e ta zona da gaya gaya gaya, nos a tende shei shen bia caba, pero e ta depende atrobe di kennan bo tin riba bo lista y ken ta drenta parlamento, pasobra bo tin no di decai of recuri na bai na e nivel ey, pero nos ta wak si lamentablemente den ultimo añanan, incluyendo un ex voorzitter di parlamento cu a trata nos como si fuera cu ya ta muchanan chikito den klas cu cada rato tin cu duna straf, mientras cu nos como parlamento cada parlamentario ta representa Aruba, no matter cua partido bo ta. Anto esey ta algo cu awor aki nos ta kere tur ta depende tambe ken ta bira presidente di parlamento den un proximo periodo cu por lidera y guia e parlamento pa trece mas union den combati cosnan cu ta robes, controla gobierno, controla cifranan y naturalmente Land Aruba, gobierno, tin cu cumpli si cu su cuentanan anual pa nos por haci nos trabou di controla, pasobra sin esakinan no tin nada pa controla, anto ora nos ta papia den bashi, anto esey no ta loke nos kier. Ke men p'esey nos a pone un enfoke hopi fuerte ultimo tempo riba cuentanan anual di gobierno. Como por exigi pueblo paga su belasting na ora y entrega bo documentonan si bo mes no ta hacié? Ke men nos ta kere cu pa recupera e Parlamento di Aruba, Nos no solamente tin kandidatonan sin mas riba lista, perkurá pa bo kandidatonan kada un di diferente background. ta prepará riba e materia, e área ku nan ke profundisá aden. Una bes aden bo ta profundisá riba tur kos. Señora Lopez, Kiko bo ta algo pensa algo di e ke. posibilidat riba un konstelashon di parlamento ku ta konsistí di e partidonan ku ta ekskluí e partidonan grandi pa kambia e dinámika den gabinete di minister? Tur esaki, kon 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 parlamento ta bai ta, si ta partido grandi, chikito, kon e ta bai ta, ta depende ful di e pen dje di e ciudadano cu ta bay yena su voto dia seis, pasobra ta bo ta bay determina ken ta bay drenta e edificio ey. Hopi biaha pueblo ta confundi y ta bisa ay no, e mesun cos ta bay sigui, of nan ta bin puntra mi cu cua partido. Esey ta pues Marisol Tromp, nos ta bay basta largo cu nele, cu Marisol Tromp lider di partido Lider di partido mas na momento cu el a caba di entrega su lista. Un rato pasa tambe mep a caba di entrega lista, mesora subi baha entrega, duna entrevista y awor aki tambe nos a tuma nota cu partido avp tambe ta yegando na e lugar pa entrega nan lista. Shownan ainda te cu tres or bo busca bo mochi di mulato grandi cu su cuminda bon llena, bon boni, aya na cushina di Tucu. Y nos ta pendiente tambe pa e señalnan djis aki rato. Prome cu mi bay nan, mi kier acorda bo tambe riba Post Aruba NV. Prepara bo, nos tin mas imagennan di e loke ta entregamente lista awe cu awor aki, rato pasa ta mep, awor aki avp tambe ta yegando. Keda pendiente, nos ta bin imagennan djis aki rato. Shownan Post Aruba NV. Post Aruba NV kier acorda bo cu nan tin un servicio corporativo pa bo compania. Si abo ta buscando, bo tin un compania, bo kier un servicio corporativo pa curir y bode, e ta posibel cu Post Aruba NV. Nos tin e servicio. Yama nos awe 592 0804. Blossoms Restaurant. Awe ta un bon dia pa bo pasa saborea un bon cuminda aya na Blossoms. 586 3388 te numero di telefon. 586 3388 reserva. Kora bon ku den oktober lokalnan ta haya 20% di deskuento. Dushi lugar pa bo sinta den mesa teppanyaki i disfruta di un bon kuminda aya na Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku mesora i nan ta dokumenta e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, Tur informashon t'ei danki na un seis sinku. Tambe A to Z Roof and Home Restorations tin e number di telefon 741 4810, 741 4810, i mesora A to Z ta bin atendé i drecha bo dak pa bo. A to Z ta kla pa yuda bo ku e dak di kas, dak di negoshi, pone dak, drecha dak, kita dak, tur kos ku tin di haber ku dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugá pa otro. Tambe Atco Heavy Equipment kier a informá bo ku nan ta tin ekiponan pisá pa rosa tereno, etc. Etc. I basha edifisio abou. Tuma kontakto ku nan awe. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Esei ta Office Systems Aruba i tambe pa loke bo mester pa edukashon. Tuma kontakto ku nan o pasa na Frankrijkstraat i nos ta kla ku nos personal amabel pa sirbi abo. Esei ta na Office Systems Aruba. Nagico, bo ta buskando un seguro di bida, un seguro di entiero, un seguro pa bo vehíkulo, un seguro pa bo propiedat? Awel e ora ei Nagico ta kla ku un bundel kompleto pa yuda bo. CarQuest ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto, hasta wiper pa auto, tapijt pa auto, tapa di wiel i hopi kos mas CarQuest ta bende. I tambe si bo mester di un piesa pasobra na Aruba bo no ta haya, CarQuest ta order esaki pa bo. Fast Ticket and Branch, Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? Awel Fast Ticket and Branch ta kla pa bende bo tur loke bo mester pa bo bai biaha. Bo ticket, nos ta atende bo kontakto personal. Bo ta sinta ku nos, nos ta atende bo mesora. Esei ta ku Fast Ticket and Branch ku ta bende bo e ticket ku bo ta buskando. 583 5353 ta e number di telefon. Ecogas tin e bòter di gas. Bo sa e bòter di gas chikito? Nos ta bende bo. Nos tin e lugá, Ecogas tin su bòter di gas pa bo. Anto bo ta haya e bòter di gas aki na Tanki Flip, bo ta pasa drive thru, paga na bentana i tambe aya na San Nicolas patras di ex planta di refresco. Tremendo servisio, nos mes ta saka bòter bashí pone bòter yen pa bo, pa bo bai ku nele. Ecogas. Kampion Self Service tambe ta ei pa bo. Kòrda bon ku Kampion Self Service tin bo piská, bai buska bo piská pa asina bo prepará e wikènt aki. Nan tin mochi di pargo, filet, filete, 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 slice di djampou pa bo bai kuné i saboriá. Tur esei na Kampion Self Service. Kabes ku wan stek pa sòpi, piská kòrá di plato i hopi kos mas. Laga nos bai kontinuá ku mas informashon. Kaminda ku na e momentonan aki nos koleganan tin nan di imagennan ta preparando pasobra tin hendenan presente na na e plaza Padu i nos koleganan tin nan i tambe ta wardando ariba loke ta e yegada tambe di e lider di avp mi no sa si el a subi kaba. A bai entrega su lista, pero esei ta e situacion cu tin nan. Por ta Marco por bisa nos, nan ta volg. Puntr'é pa mi si ya nan a yega of nan ta yegando, pa nos sa ta yegando. Bamo, bamo por mesora. Yega cerca pasobra tin hende ta links rechts aki banda. Yegada di avp na momentonan aki Aruba, e imagennan ku bo ta witando esaki ta nos pendiente, pasobra aparentemente e avp ta yegando na e sitio, Marco ta presente, nos coleganan ta live y nan wardando e yegada di partido avp, lider di partido avp cu lo ta yegando na es momentonan aki as we speak pa entregamento di lista. Laga nos wak un rato, djis aki rato tin imagennan cu nos ta bay trece, mientras tanto nos ta preparando tambe pa saca e ganadornan di loke ta like and share. Un tiki pasensia, awe nos ta pensa ke un tiki lat, pero ainda si bo ta na tempo, nos no a saka e ganadó ainda, ta bo chèns di like and share loke ta e e page, Facebook page di 24 ora ku enfoke pa bo gana premio, kaha di serbes, balashi, tapa kòrá, ticketnan di wine and dine pa bo bai dinner. Tambe riba un restaurante di Wine and Dine bo ta haya ticketnan di Bingo Aruba, cups di Trempangue 24 ora, voucher di Wendy's, tur esey nos tin pa bo awe den Enfoke. Djis like and pidi cu like and share e pagina Facebook page di 24 ora. Tambe mi kier a bisa bo cu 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 tin mañan e mil e loto 5 ta 2.1 miyon, 2.1 miyon, 4 florin bo por gane, wak pa bo cumpra bo Loto 5 pa mañan bo ta den wega. Bo compr'é awe caba. Y bo por compra bo Mini Mega Plus tambe. Ta bira djesun florin mas dos loto di dia, awe y mañan, ta bira net net djesinku el. Un cos será y bo ta den wega pa gana. Laga nos bay un rato, nos ta bay un rato enanan. Wak con e situacion ta ya bandanan na e area unda ta bay tin entregamento di lista di avp nes momentonan aki. Adelante. Aki entrega e lista di partido avp, e partido di pueblo Arubano awe hunto cu diferente sostenedornan bayendo dilanti pa asina aki entrega e lista di avp. So sta riba un camara so beni. En todo caso nos ta pendiente pa mira ki ora esaki lo tuma lugar y naturalmente. E Partido di Pueblo Urbano, avp, awe ta hasi entrega di nan lista, lista asina ki tambe nos a haya algun declaracion ora esaki caba di culmina. Nos ta wardando e momento cu e lider di partido avp ta hasi entrega di su lista. Na momento ke baha Marco Espinosa di Cangaguala hunto cu nos colega Leo German y nos team completo ta wardando riba Mike Eman pa ora ke baha e duna su prome Deklarashon pa loke ta e ya nos wak ku e nan Wendrick Cecilia tambe ta papiando, Mike Eman tin nan, nos por mira representantenan di registro sivil para einan tambe pa guia e situashon pa tur hende su esun ku mester subi ta subi. Wendrick Cecilia ta para einan huntu ku Mike e akompañ'é. Nos por mira ku ta dunando un deklarashon kaba i pendiente pa ora ku nan subi bai entregá e lista. Pues esaki ta e situashon, momentonan ku partido avp tambe a presentá. Ora ta pasá Evelyn Wever Croes a wòrdu akompañá tambe pa su kompañeronan, hendenan di partido i tambe simpatisantenan pa bin entregá lista. Awor aki partido avp su turno pa bin entregá Lista y por mira cu Wendrick Cecilia entre otro ta un dje candidatonan ku ta bai entregá e lista hunto ku Mike Eman. Esaki ta e loke ta e situashon na e sitio di Censo Registro Civil unda ku esnan ku ta atendé ku elekshon ta preparando pa risibí e partido bèrdè pa loke ta lista di kandidato pa elekshon. Mi no sa kua mas falta despues di esaki. Falta Miguel Manzur no? A futuro y tambe Miguel Manzur tambe falta. E dos partidonan ey tambe ta haci falta ainda. Ya hopi partido a entrega lista caba. Nos a pasa varios entrevistanan. Nos a pasa entrevista di Marisol, di Gilbert Webb. Nos falta ainda tambe di di señor van Trim, Giovanni Trim, tambe ta UPP. Nos tabata un rato en bibo tambe ku Otmar Oduber tambe, ku tambe a a duna su declaracion na nos durante un entrevista na su Fort Zoutman. Tur esei ta cosa ku ta pasando y awor aki nos ta pendiente pa e salida of e bon na momento ku Mike Eman kaba pa e duna su prome reakshon ariba loke ta e e su lista ku el a kaba di entrega pues esaki ta informashonnan bibo y direkto pendiente kinan pa wak te unda nos ta yega ku henter e situashon di entregamento di lista ku ainda falta partidonan pa entrega ke men esaki avp ta un di e partidonan mas ku ta bai entrega. Nos ta wardando pa nos trece esaki en bibo a traves di entre otro 24 ora y Enfoke cu ta bibo y directo hunto cu nos coleganan. Pues laga nos wak un rato nos coleganan ban un switch un rato pa nan un rato pa nos scucha nan reaccion. Mi sa si bo tin bo tin e ganadonan? Sho nos tin nos tin e ganadonan tambe cla ya caba a la a pone machine draai y a saca dos ganador Pa loke ta e like and share di awe ku kahanan di serbes Balashi, tambe bo tin ticketnan di Bingo Aruba, voucher di Wendy's, cups di Trempan di 24 ora, voucher di Wine and Dine, tur esakinan ta loke ta e premionan awe pa nos repartí entre dos ganadó. Esaki ta e premionan y laga mi mesora pone e ganadónan kende nan ta. E ganadónan awe ta lo siguiente, mi ta pone riba pantaya na momentonan aki, Aileen Pontilius, Aileen Pontilius ta kasá di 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 kasá di Anselmo Pontilius. Aileen Pontilius ta un ganadó Y Siegfried Cruz. Siegfried Cruz ta un otro ganador. Pues dos ganador tin na momentonan aki. Esaki cada un a haya nan premio, ta haya nan premio. Bin busca kinan na Laex Building, na Wilhelminastraat, Laex Building. Bo ta subi trapi, bai busca, bin busca bo premio. Te ku oranan di anochi nos tin hende kinan trahando pa preparando pa e korant, preparando pa loading notisia, nos tin hende kinan ke men bin trankil, Aileen Pontilius i tambe Siegfried Cruz ta e ganadónan di e ganadónan di e premionan ku nos a tin awe di like and share. Laga nos bai wak un rato konta ku Marco i tambe Leo Geerman ku ta bibi direkto for di área di entregamentu di lista pa nos por kombersá òf laga nan trese algun informashon dilanti pa loke ta e situashon di entregamentu di lista. Nos ta pendiente ya kaba Leo Geerman ta tresiendo diferente informashon pa e komunidat di Aruba i pendiente kinan pa nan sali pa nan pa nan pa nos haya nan reaccion di Mike Eman. Ma wak ku Leo tin di bisa nos, um, kolega Ala, ma wak ku tin. Pa asina ei pa por entrega un poko lat. E siguiente partido ku lo entrega lista, si mi no ta ekiboká riba e frekuensia, lo ta Akshon 21 i despues di Akshon 21 bo lo ta tin partido Futuro. I tambe kinan Stephanie Sievinger ku tabata mi tras pero el a kai pega einan ku un par di sostenedornan ku tambe ta siguiendo di serka. Pasobra aki nos kombersá ku Stephanie Sievinger number kuater te kun leu riba e lista di avp. Nos ta kombersá kuné pa asina aki tambe nos haña su promé palabranan. E ta wòrdu aranká di links i rèks pober Stephanie. Stephanie konta mi di bo banda tambe. Nos ta biba riba binticuatrohora dot com konta mi. Pero ban ki banda ki pasobra nan no ta live. Nos si ta live. Nos ta live aki for di. Censo for di Conseho Electoral conta nos conta cu e animonan pa locual ta sigur un generacion di relevo cla pa locual ta e retonan cu avp pero tambe Aruba tin cu surpasa. No, e animo ta uno cu mi ta sinti hopi halto. Nos a cuminsa cana caya caba for di siman pasa, nos ta pasando di cas pa cas y e acogida ta uno grandi. Mi ta sinti cu pueblo ta cla, ta prepara pa un cambio. Pueblo ta cansa, cansa di e situacion cu nos tin awor aki, vooral e poder di compra ta bay hopi atras, nos clase media ta desapareciendo, nos grandinan, nos hubentud awor aki no ta mira un futuro y mi por sinti esey. Cada cas cu nos ta bati nos ta haya un acogida hopi grandi y mi ta contento di tende cu nan ta sumamente contento cu e perspectiva cu avp ta trece di un team dinamico cu experiencia pero tambe un team cu hubentud preparando cu vision pa carga over e peso cu nan ta laga atras. Y e acogida den bario ora mawabo ta cana den rancho e ta bayendo hopi bon hende ta habri pa avp pero tambe pa Stephanie Zievinger. Si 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 hopi hende mi ta mi ta haya ta bisa mi cu nan ta nan ta sumamente contento di mira sanger nobo riba lista di mira di mira hendenan cu experiencia hendenan educa hendenan cu estudio ta bayendo riba e lista y mi ta contento di wak cu nos lista ta uno diverso nos tin sumamente hopi hende di diferente areanan di experticio nos tin hopi damanan tambe a join e isla e lista aki nos tin dieseis candidatos muhe pa mi ta un un paso hopi grandi na na diversificacion avp tin un lista completo den tur area nos tin hende cu experiencia manera mi ta bisa y hendenan hoben prepara y cu un vision. Danki Stephanie. Masha danki Marco. Despues Stephanie Sievinger conversando cu nos di 24 dot com. Tambe tin Mike de Meza aki. Leo, dame un chance, nan ta yamando mi riba telefon raton. Señor de Meza, ta laga bo cu Leo German. Sigur, sigur. Danki Marco, sigur. Señor de Meza, laga nos cuminsa asina aki. Manera bo sa, manera cu de Meza sa, e eleccion ta na december 6. Con e preparacion ta over pa locual cu ta trata di e campaña mes? Con e ta bayendo? Nos a sinti cu señor de Meza ta basta trankil, basta keto. Bon, e prome simannan for di momento cu gobierno a cay, internamente den nos grupo di campaña nos tabata organisa tur e planning, e planningnan ta full cla, pero nos tabata atende cu hopi yamadanan, dus priva, bay cas di hende papia cu nan riba riba agenda, riba afspraak. Entonces esey nos tabata haci masha hopi mes, nos ta haci kere mi hopi di nan y awor aki nos ta bay full out, esey ke mende riba caya, cas pa cas, den full e parti pariba di nos isla, rond di Aruba tambe, pero particularmente e districto di San Nicolas y bicendario, dus for di Pos Chikito bay ariba. Señor de Meza, con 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 a bay cu locual cu ta trata e preparacion mes di lista, una bes cu señor de Meza haya locual cu ta trata e number mes, ta sinti señor de Meza sinti satisfecho cu e number cu señor de Meza a ricibi? Bon, ami ta un team player mi ta, dus mi ta mi ta conforme semper. Na locual partido ke mi haci y si esey ta nifica cu partido ke pa mi bay number dos, tres, cuater, cinco, mi semper tabata abri p'esey. Ta kere bo ta mira lider di partido ta bin, ta kere. Sigur. Danki señor de Meza, sigur sigur. Feliz dia. Nos ta wak, esey tabata sigur señor Mike de Meza, nos ta wak tambe lider di partido. Señor Mike Eman, sigur Mervin Kopay con e preparacion ta bayendo, contento cu e number cu señor Mervin a haya y ta cla pa eleccion di e seis di december? Si, bon, ta bisa cu en berdad nos ta cla pa eleccion y nos tur ta haya nos number, ke men awoki nos tin cu bay traha p'e y e ta un momento hopi emotivo awoki cu nos ta hibando e lista. Nos partido awoki ta bay trece cambio den pais Aruba, nos pueblo ta cla pa e cambio aki, nos pueblo ta exigi e cambio aki pasobra nos pueblo ya no por mas. Tin e medidanan a azota nos pueblo, nos hendenan su poder di compra a baha drasticamente y nos partido lo bay hisa e pensioen, nos lo bay yuda tambe nos hendenan cu mas reparatietoeslag y lo duna remedinan bek na nos comunidad. Danki señor Mervin, awor nos ta bay con haya prome reaccion di locual cu trata lider di partido avp. Danki Leo. Señor Eman, nos ta bai conversa cu señor Mike Eman aki ta bai anuncia e lista di avp. Diferente parti importante di e lista aki ta cu awe avp tin un lijsttrekker nobo den Wendrick Cecilia, nos a pone como candidato number un ariba e lista di Partido di Pueblo Arubano avp. lista di avp, Wendrick Cecilia number un riba lista di avp, e cambio di ultima ora. Sobra ayera den partera di avp e prome empuhe a wordo haci pa nos tin un lista di transicion y nos a pone Wendrick riba number dos y e proceso no a cana manera cu nos tabata desea y na e momento cu nos a pone pa trece un cambio den e pais aki, nos ta asumi responsabilidad tambe pa cana e caminda aki cu hechos, no a cana e caminda cu palabra, y nos a cana e caminda aki cu hechos y awe pa mi ta un honor pasobra mi a conoce e hoben aki, su talento, su moralidad. Ayer anochi na momento cu a bin discusion ariba e number dos, Wendrick Cecilia lanta para y bisa, Ata e number dos pa mi. Saki ta e hende ku mi ta buska den mi opvolger pa partido. Saki ta e tipo di moralidat, e tipo di etika ku Aruba mester den un personahe. I ora mi a kere ku Wendrick ta den transishon ainda, ora el a lanta para ayera i bisa, Mi ta stima mi partido, mi ta stima Aruba, ata e number dos aki nanan, mi a disidí ku e no falta nada mas. E ta kla awo pa bai guia e partido aki. E ta kla awo. Señor Wendrick, como mes ta sinti pa esaki? Un felis tardi comunidad di Aruba, tur e famia berde cu a bini awe pa nos por haci entrega di e lista historico. Pasobra nos di partido avp ta un partido cu semper a marca historia y awe un bes mas nos a marca historia. Anos ta e partido cu a redobla pension, anos ta e partido cu a pone vision di energia renobabel ariba plantanan internacional y awe anos ta e partido cu ta marca historia como e lijsttrekker mas hoben den historia. Partido avp, Partido avp tin un ekipo completo, Partido avp ta un partido di balornan fuerte, di solidaridad, di prosperidat kompartí, di responsabilidat kompartí, di sostenibilidat. Nos ta un partido di bon komun. Nos ta kere ku gobernashon mester sirbi kada un di nos siudadanonan, ku e prosperidat di pais mester yega den kada hogar, den kada bario di nos komunidat. I nos tin dies punto bon formulá pa presentá pa nos komunidat, pa nos trese alivio, pa nos trese prosperidat, pa nos trese felisidat. Manera boso por a wak, nos ta e refleho di e kambio ku e e pais aki meresé. Nos a bòlter e kos i awor nos ta bai bòlter e kos pa bon ariba nivel nashonal. Nos ta transformá mediokresia den gobernashon, ta lokual ku nos a eksperensiá den ekselensia den gobernashon. Cecilia, mirando e responsabilidat i e reto ku Aruba tin na su dilanti, kon bo ta sinti un politiko yòn kisas esaki ta e di dos elekshon ku bo ta bai, bo ta kla pa e responsabilidat aki? Kon kiko bo tin pensa di hasi kon? Mi ta kere ku e ta e ta e ta parti di un proposito grandi ku Kreador a konfia mi kuné. Pero mi no ta para mi so. Mi ta para banda di lider di partido Mike Eman. Mi ta para hondoná dor di koleganan apashoná, koleganan ku tin amor pa nan pais, koleganan ku simplemente ke sirbi e bienestar general i e bon komun di pais Aruba. I esei ta yena mi ku konfiansa, pasobra nos ta prepará, nos ta kapasitá, nos a bin ta prepará. Partido avp ta un partido ku semper ta kla pa pa goberná. Nos a prueba esaki den pasado ku plannan konkreto i ora nos tira ese plannan konkreto nos ta ehekutá nan tambe. I e dies puntonan ku nos a presentá nos ta bai ehekutá nan pa trese bèk lokual ta kalidat den gobernashon. Bon gobernashon, un gobièrnu serka di su komunidat, prepará prepará komunidat di Aruba pasobra lokual ku boso ta bai risibí den gobernashon sigur di partido avp ta ekselencia. Pues palabranan di Wendrick Cecilia aki. Pero si Wendrick a bai, si Wendrick a bai uno, si Wendrick a bai uno, ki number Mike a haya? Si, si Wendrick a bai uno, ki number Mike a haya ori? 29. Epa! Esei ta pues aki. Ultima ora, avp ta anunciando Wendrick Cecilia number un, number Eman number 29 riba lista di avp. Avp a bolter cos awe y manera bo por mira sigur e ta basta peculiar pa asina aki nos mira e momento aki cu ta desaroyando su mes aki na Conseho Electoral. Un sigur un noticia di ultima ora, Wendrick Cecilia riba number un di lista di avp. Mike Eman riba number 29 riba lista di avp. Usuario di 24ora dot com. Esaki ta un noticia di ultimo ora aki na Conseho Electoral. Partido avp a bolter cos, partido avp a bolter nan lista di manera figurativo. E number un a bay pa number 29 y Mike y Wendrick Cecilia a bay riba number un. Si wak si nos por sigui scucha mas sobre di haya nan pasobra esaki sigur ta un noticia di ultimo ora. Nos ta piando hopi cu medionan na spañol pa si nos por haya algun otro figuranan di partido di avp asina aki nos scucha riba locual ta e e tema aki di locual ta bay ta sigur un noticia hopi hopi interesante pa desaroya. Wak si nos por haya un tog algun comentario di diferente integrantenan di avp. Hendrik, nos ta bibo riba 24 hora dot com. Contami, awor parti di e generacion di relevo, nos tin un number un nobo. Sí, radio oyentenan y esnan cu ta sigui 24 ora, esaki ta un primicia. Ora cu bo ta tende cu hendenan ta papia y nan no ta actua. Y akinanan partido avp ta demostra claramente cu nos ta pone hechos na nos palabranan. Y esey ta algo basta unico, e ta uno cu sigur ta bay hala hopi atencion tambe. Sigur cu si, bo no ta haci solamente pa djis hala e atencion, pero e ta importante pa pueblo ta consciente cu nos ta pasando den un era diferente di locual cu ta trata politica. Aruba ta bay ta transiendo, bayendo den otro direccion y ta pesey ta necesario pa bo tin otro tipo di politiconan tambe na mando. Danki Denrick. Señor Denrick, awor bo ta number diestres. Diestres, corecto. E cu a cambia tiki. No, un tiki, pero diestres mester ta keda un number nechi pasobra ta mi mama ta naci dia diestres di juli, dus e ta honra na djele. Danki Denrick. Enton pues un situacion tambe cu surgi pasobra ora si Wendrick a bay di seis pa un y Mike a bay pa bintinuebe ora e full e top cinco a keda mescos pero locual ta e parti di cinco bay ariba ora nan a schuif bay abao e situacion basta peculiar awe aki na locual ta Conseho Electoral. Wak si nos por haña algun palabra tambe di Wendrick Cecilia como tambe Mike Eman awe aki presente. Nos ta mira e ora si pasobra e ora ta yegando pa asina ki nos mester bandona e area aki debi cu ya caba di otro partido politico tambe ta yegando cerca pa locual ta nan entrega di nan lista. Nos wak si nos por scucha algun palabra di señor Eman toch aki banda. Señor Eman, nos ta live via 24 hora dot com. Ta basta peculiar e decision aki, pero ta sinti cu ayera ora pasa li fe casi partido lo ta convenci cu esaki tabata e rumbo necesario. Sí. Mi tabata kier un transicion bisa cu lo cana den fase pa Wendrick a presenta un lista cu Wendrick number dos. Un cierto momento no por a logra den partijraad pa e lista aki worde aproba y e por a bay surgi problema n'e momento ey y ora Wendrick Cecilia a lanta para y lo bisa Mi ta pone e number dos aki disponibel pa no tin discordia den partido. Na e momento ey mi a sinti cu no e no mester mas tempo pa e ta cla. Pasobra locual Aruba mester ta lidernan cu no ta wak nan mesun interes, lidernan cu no ta wak nan interes financiero, no ta wak nan interes di posicion, pero cu ta wak interes di pais Aruba. Y si mi tabata tin un yu lo mi tabata kier pa e ta Wendrick Cecilia, kiben cu tur confiansa Mi a pas'é e number un awe i mi ta sinti ku nos komunidat tambe lo mira ku e momento aki ku nos ta papia di bòlta ko, nos ta kuminsá bòlta ko den partido i e ora ei nos ta bai pa bòlta ko pa pais Aruba pa nos por trese bèk felisidat den nos pais, Marco. Esaki ta elevá e generashon di relevo ku bo ta ta papia riba dje? Kompletamente i riba e lista den e promé diasnan nos a pone diferente personalidatnan ku tin tur e talentonan pa den futuro sigui liderá avp hunto cu Wendrick nos tin esunnan cu experiencia cerca di dje na dos cu tres nan tey hunto cu Wendrick y esey ta haci cu e no ta para su so na 29 mi ta cerca tambe y mi a bisele cu na momento cu e ta cla nos lo pasa e liderazgo tambe pasobra awe e ta lijsttrekker pero e liderazgo tambe ta importante pa e tin tur dos funcion dentro di e trabounan cu e hoben politico aki tin cu bay. bai hasi pa Aruba y mi ta kere cu el a demostra no unicamente di tin e capacidad intelectual, e capacidad di por mira e temanan grandi di Aruba, ma bai Hulanda cu Wendrick caminda nos a topa dignitarionan di mas halto cu tin, e por a contribui, e por a aporta, e por a pone su pida pensamentonan na e nivel di mas halto cu tin den Reino Holandes, ke men enan e tabata cla caba, tabata ta naturalmente con leu bo ta pa maneha situacionnan complica y ora Wendrick a lanta para ayera den e partijraad pa mi tabata bisto cu e sentido di moral cu e hoben aki tin ta uno cu Aruba mester den liderazgo di avp pero di Aruba tambe. Esaki tin e consensus den demas partido tambe? Mi a sorprende mi coleganan. Sorpresa pa tur hende esto. Si. Danki señor. Esaki ta di idea no? Pa ripara. Sorry 24 hora dot com nos ta biba un bia mas wak si nos por haya tambe Wendrick paso keda hopi hende keda den shock awe ku Wendrick ta riba number un y como tambe hendenan sacando potret ku e lijsttrekker nobo di avp ku ta señor Mike Eman hunto ku Sonali da Costa aki presente Wendrick. E ta un momento basta peculiar awe, ta kere ta bira algo un headline cu cuanto aña por tin 28, 28 aña ta bira lijsttrekker di un partido di un di e partidonan mas grandi den historia di Aruba. Mi ta sinti mi mes sumamente emociona, sumamente contento, un momento historico no solamente pa nos como partido pero tambe pa Aruba y por wak tur presente awe locual cu nos a haci ta transforma e realidad di nos pais pasobra nos sa y nos a scucha na e necesidad di nos comunidad pa perspectivanan nobo y awe partido avp nos a bolter cos den nos cas y nos a bay bolter cos na nivel nacional di nos pais pasobra nos sa cu nos tin cu mehora aspectonan di bida di nos hendenan, nos sa cu nos tin cu mehora e aspectonan comercial, nos sa cu nos tin cu crea perspectiva nobo, nos tin cu bay Hulanda y transforma e debe den un fondo di inversion pa nos por haci inversion structural den nos pais, pero mas importante nos tin cu duna nos comunidad speransa di un cambio y awe e luz di speransa a cende bek den nos comunidad. Bo tin un reto tambe pa reunifica e partido, esey ta den bo mirasnan? Sigur cu si, mi ta kere cu awe Wendrick Cecilia ta e lijsttrekker di partido avp, e lider politico ta keda Mike Eman. Pa mi e ta un placer y un honor, pero mi no ta mi so. Bo por wak cu tin diferente otro candidatonan tambe nobo, candidatonan comprometi cu un corazon grandi pa sirbi nan pais. Y awe mi ta bisa cu nos tin un ekipo sumamente prepara y capacita pa nos bay duna comunidad di Aruba ta locual cu e merece, locual cu e tin derecho riba dje. Nos nos comunidad merece excelencia, nan merece lo mehor. Politica ta bo por sirbi hende, sirbi nan necesidadnan. Un gobierno desconecta manera cu bo tin awe no por ta esun cu tin cu keda na poder. Nos tin cu transforma e realidad aki y nos di partido avp ta capacita. Nos tin nos puntonan prepara, nos tin e ekipo y awor aki nos ta bay bolter cos ariba nivel nacional di nos pais pasobra e momento pa cambio ta awor den tur sentido, Marco. Thank you. Wendrick Cecilia aki conversando cu nos di 24 hora dot com. Mi ta kere hopi hende ta den shock aki na locual ta e anuncio cu señor Eman a caba di haci. Tur hende ta bini puntrando rond loke a caba di tuma lugar. Si bo a perde e noticia, number un ta Wendrick Cecilia, number 29 ta Mike Eman. Awe señor Eman a pasa e number un pa Wendrick y asina aki pone su mes na 29 door cu tur number a schuif e ora ey. Tur hende cu tata tin un number caba riba lista a schuif. Mi tata tin e lista awor ey, pero mi lo nos lo repasa esaki riba 24 hora dot com aki rato. Nos ta bay culmina nos transmision aki rato mas riba locual ta e entrega di lista aki na Conseho Electoral. Ami ta Marco Espinosa hunto cu Leo Herman cu mi no sa unda ta bay pero en todo caso nos ta keda semper e prome di noticia nos eleccion ta nos. Shownan pues asina aki bo ta sigui tur informashonnan e sorpresa ku avp a kaba di presenta awe. un rato pasá, kaminda ku Mike Eman despues di henter diskushon kaminda ku bon, si bo mira bon nan tin motibu tambe pakiko nan ta insistí pasobra nan ke keda den parlamento kualke kos pasobra Mike Eman a kambia un lei tempu di penshun ku a bai 65 aña e lei tabata konta pa politikonan den parlamento i minister pero ora ku el a bin e kambio pa hisa edat di penshun el a manka tur su koleganan i tur politiko ku ta den parlamento e momento ei i pa futuro tambe i esei a pone ku ningun hende ke move pasobra si bo keda afó Bo a keda sin trabou, 65 aña y ni Mike de Meza ni Dowers no tin 65 aña ainda. Nan tin derecho riba pensioen caba si, pero nan tin cu 65 aña pa nan cobr'é. Siendo cu si e ley no a wordo cambia, nan por a keda afo y nan tin nan co. E ta conta pa Benny, e ta conta pa tur. Pero tur e cone a hunga un rol. Y Mike Eman no por a controla e situacion, Marduga ta bati, e por keda cla cu su lista, pasobra un ta insisti pa number dos riba lista, otro ta insisti pa number tres, otro pa number cuater, asina cu ta keda bay, keda bay, keda bay. Wendrick Cecilia mester a bay number dos riba lista. Pero mirando e presion cu Mike ta tin cu Laga nos pone menasa. So, cu ta un menasa. Enton gewoon un menasa cu numbernan, e hendenan ke insisti pa nan numbernan, tal number, tal number. E ora Mike a decidi, e ora ok, e ora Wendrick, segun Mike manda lanta para di wak, nan un otro number, no ta problema, mi tin bay discuti cu nan aki. Boso no ke pa mi ta number dos, otro ke number dos, a te stuli nan, number dos, mi ta bay e ora nan duna e number seis, mi no ta hera, cu tabata e number anterior di Mervin Wyatt-Ras. Finalmente, Awe Mike a rebenta un bom ruman. E ora e ta un mensahe el a manda tambe pa tur su koleganan ku a pleita henter dia ku ne ayera ku e no por a keda kla ku su lista ku tabata un señal hopi negativo pa avp. E tabata un señal negativo pa avp loke a pasa ayer. Mi a pone riba mi Facebook, ami a pone riba mi Facebook. I pasobra dje ta bati bo por keda kla ku bo lista, hendenan bo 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 botadónan pará pafó na bòshi ta warda bo sali ku bo lista i bo por keda kla ku bo lista pasobra bo tin preshon di paden ku bo meun hendenan e ora ta bira fasioso. I awe Mike Eman i Wendrick Cecilia brasá a drenta edifisio kaminda esnan ku ta organisá elekshon tabata warda riba nan. I einan ora ku nan a baha, manera ku nan a baha mi a haya un lista ku a drenta den mi telefon. Mi a wak number un Wendrick Cecilia. Mi di, Kiko? Mi a manda pa mi koleganan mesora, mi di, Ey, nan ta bahando, nan no duna entrevista ainda, nan ta bahando. E ora si mi a bisa esaki si mi no a spera i mi ta kere Aruba no a spera. Pero tabata un kambio hopi bon. Loke Mike Eman a hasi awe ta bai duna su partido un push mas grandi. I Mike no a keda afó. Mike a hala un stul. E no a hala bai asina, pero el a hala bai asina i el a subi. El a baha for e number un, drenta di patras bek na number bintinuebe. Mi no sa ki number Zuleika Wever a haya, pero Zuleika Wever tabata number bintinuebe. Probablemente nan tur a. 28, tur a schuif, e ora e kere Zuleika Wever lo haya 28, e ta un persona tambe ku eksperensia den enseñansa pa hopi aña, enseñansa spesial, e ta un persona ku a lucha hopi banda di partido tambe, e ta un, i finalmente Mike a bira number 29. I logicamente Mike ta bay saka mas voto ku kualke otro, mi ta kere e ta bay saka mas voto ku tur kandidato, ami ta kere. Mike manda number 29, ya pasa. Benny Sivekla bai number 29, el a saka su mes. Mike Eman tin ultimo elekshon 6 mil y pico voto. Y awo el a move foi number 1 pa trece un tranquilidad pasobra el a mira un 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 el a mira un un cos positivo den den Wendrick Cecilia. Un kandidato ku hopi hende papia di dje tambe. Hopi hende bisa nan mester duna e guy un mihó mihó puesto. Mike Eman kier a kuminsá renobá e partido asina aki. Un kuater, un dos, un bieu, laga nos pone bieu, no pa ofendé hende, un bieu, Mike Eman, Wendrick number dos, Dowers number tres, Stephanie Sevenga number kuater, asina. Pero laga mi bai lesa e lista pa bo. kaminda ku nos tene riba pantaya na momentonan aki Aruba, i ke bo mir'é tambe. Wendrick Cecilia ta lider di partido avp, ta number un riba lista. Mike de Meza ta number dos. Arthur Dowers number tres. Stephanie Sivenger number kuater. Mervin Wyatt-Ras number sinku. Jennifer Arends Reyes a bira number seis, un bon kandidato. Clifford Heiliger a bira number shete. Sonalia Costa a bira number ocho. Kòrda bon, tur a schuif uno. Pasobra Sonalia ta number nuebe ayera. Carlos Bermudez number nuebe. Marlon Snake number dies. Tambe un soldat di avp. Otami Tomasi number diesun. John Hart a bai number diesdos. Danrich Kelly number diestres. Yamila Demey number dieskuater. Junior Cruz number diesinku. Chris James diesseis. Connie Connor diesshete. Maria van der Biezen number diesocho. Number diesnuebe a bira Guilion Lopez. Diana Baker number binti, Clyde Burke number bintiun, Jennifer Franken number bintidos, un persona taxista ku hopi skerpi tambe. Madeleine Kelly number bintitres, Adeline Oliviera number binticuatro, ku tambe ta un persona ku hopi sanger politico. Astrid Vries number bintisinko, tambe ta sali for di un sanger politico di famia. Ferdinand Franca Tambe number 26, Norman Roos tambe ta un persona conoci caba den partido avp, number 27, Zuleika Wever number 28, un experiencia amplio den educacion special y Mike Eman ta bay push e partido na number 29. Pues esaki ta loke a tuma lugar y laga nos bisa cu nos ta desea nan tur cos bon, esaki tabata mi ta kere ta bira un bom, e tabata un bom y esaki ta bira tambe pa tur esnan, awor esun nan a keda cu hende bieu ta mep. Mep a keda ku Evelyn bieu na kabes. Ke men Mike a move 29 i Evelyn a keda number uno ku su su biehes pa e strika e plaka ku tin mester pa bo sa. Pero Aruba danki pa tei. Nos a saka e ganadornan kaba di like en share. Sunchi dushi pa boso tantur. Djaluna ku Dios su poder nos tei ku otro notisiero di Enfoke. Danki Aruba pa sigui nos. Nos koleganan ta kontinua aya na na e entregament di lista. Aki rato nos tin mas informacion um, cu otro partidonan cu tambe ta na caminda pa entregamento di lista. Danki y tur cos bon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico Dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos! E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos! De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho shete mil. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Sí, mi ta usando Oxyplus di aña pasá kaba i tambe e ta mowá ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, pues mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a. kai aña pasá riba mi schouder links i mi a wòrdu rekomendá purba Oxplus. Ora mi a purb'é mi a ripará ku di bia mi por a kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá Oxplus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, el ta yuda otro hende tambe. Bai pa el i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, 100%. Oxi Plus na Botica Santa Cruz.